tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bo esnan custuma cune di djaluna pa djabierne n'e radio caminda nos no ta pretende di ta number un, ni tampoco number dos, ni tampoco nos no ta number tres. Wak riba e pantaya. Ata e radio aki ta nos mes. Un saludo pa Ryan awe hunto cu nos aki den programa. Nos invita Ryan. Den pito nos invita Ryan pa e bini den nos programa paso ora ta trata di idioma tradu bay papia na un otro idioma. Ami ta papia cu nan flat paso ta gai crioyo mi ta. Bo comprende? Mi ta papia cu nan flat. Mi ta trece hende cu poco paso mi ta bisa bo cu mi por haci entrevista den un otro idioma. Mi ta hasié, pero mi ta hasiéle ku e inteligensia i sabiduria ku mi tin, e nivel ku mi tin e momento. Esun ku gusta, manera tin ora Feliciano no ta gusta, pero ya, mi modo di hasi. Ami ta gai krioyo mi ta. P'esei nos a bin ku Ryan awe, wak e ku su bril ei. I un bo keda ketu, laga e ku keda tei nan un bon tardi na nos radio oyentenan. Nos a disidí di asta dal un peñata, nos a ripará ku ta tur kaminda Ryan ta kana saka mi kabei bruá nan ku tur e. Bo bin ku kabei bruá mi ta pone. Pero mi ta gosa si prome ku programa net prome ku programa kuminsá Randy ta bisa mi Ray awe si m'a peña pasobra si no bo ta bole saka mi potret atrobe. Ai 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 esaki ta e e duo ku ta trese alegria den tur kas aki na Boneiru asta den exterior pasobra asta min fin tambe ta gosa di nos programa. Sigur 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 e ta tremendo. Ray ta ocho pasobra na. Ma kapi bisa hoy nos no ta bai drenta den kombersashon over de konei. Toevallig mi ta bisti bril, toevallig mi ta koko seko, mi ta kolo kòrá. Mi por yuda ruman. Sè, mi ta mi ta barba ta. Bo pita nan pretu. No, ma stòp, pasobra tur ora mi ta di nan pretu, a disidí lo mai e koi numa. Así, shownan tur, nos ta ei den nos programa. Nos tin un programa interesante awe. Den e prome parti nos ta bai kombersá ku. Rick van der Mast. Rick van der Mast, nos ta bai hasi un yamada pa nos kombersá ku e. Raya ta bai hiba e kombersashon pasobra Raya ta eksperto den hulandes. Anto despues den di dos parti nos tin Robby, señor Robby Beukenboom den nos programa. Nos ta bai papia kuné riba e parti di kampionato torneo di 50 Plus ku ta tumando lugá tur djasabra i tambe si sobra tempu nos ta sigui kòmbersá ku Robbie tambe riba deporte en general. Ryan, take over. Yes, nos tin yamada, nos ta bai yama Rick van der Mast. Mismo mi splika pueblo boneriano, Rick van der Mast ta e keeperstrainer ku ta tei kaba na Boneiru. Mi a yega entrevist'é aki nan kaba serka nos den studio pa ku nos selekshon boneriano i e ta fungi komo e persona di konfiansa pa Rudolf Janga, nos DT di selekshon aya na Hulanda. I tambe asina aki pa scout e hungadornan hulandes ku ta forma parti di nos selekshon boneriano. Sí, Rick? Ja, goedemiddag. Goedemiddag Rick, ik was jou net aan het introduceren hier zo aan het, aan het Bonaireaanse volk. Hoe gaat het nou in koude Nederland? Nou, het zonnetje begint al een beetje te schijnen. Ik ben wel zelf een beetje ziek, maar uh, mogen niet klagen hier. Ja, hey, Rick, dankjewel voor het accepteren om in ons programma aanwezig te zijn vandaag. Al is het maar via de telefoon. Maar belangrijk is, we gaan het hebben vandaag over de jongens van de selectie van Bonaire. Normaal praat je over selectie van Oranje, maar het klinkt bijna hetzelfde, maar het is selectie van Bonaire. En er zijn 10 jongens geselecteerd vanuit die in de Nederlandse voetbal spelen. En jij bent eigenlijk de vertrouwenspersoon voor onze DT Rilof Janga in Nederland. Klopt toch? Ja, voor de gehele staf. Voor de gehele staf, inderdaad. Ja. Vertel ons een beetje over de spelers. Hoe komt het eigenlijk tot stand, via jou dan, dat deze spelers dan bij het Bonaireaanse elftal kunnen deelnemen? Nou ja, we hebben natuurlijk van een paar maanden geleden hebben wij natuurlijk een fantastische prestatie neergezet door te promoveren naar League B. En dan komen natuurlijk wel wat meer spelers vrij. Dus ik heb mijn contacten ingeschakeld in Nederland, die in Europa eigenlijk, er zijn ook spelers in andere landen die we nog niet ontdekt. Maar er zijn natuurlijk heel veel spelers in Nederland die een afkomst hebben vanuit Bonaire. En ik heb verschillende mensen ingeschakeld. En nu is het natuurlijk ook iets makkelijker benaderen, natuurlijk nu we in League B spelen. Ja, Dus dat is een beetje. Kun je een beetje vertellen over de jongens die erbij zitten? Wie denk jij dat jij dat een grote indruk zal maken, vooral in de komende wedstrijd tegen El Salvador? Ja, er zitten natuurlijk een paar nieuwe jongens bij. Ik weet niet of bij jullie al de selectie bekend is. Ja, het was opgenoemd. Dus de namen zijn bekend. Die had Fitzgerald, die had ze dan opgenoemd deze week in ons programma, dus maandag. Dus ze zijn een beetje bekend, maar ik ben de namen niet allemaal kwijt. Uit mijn hoofd weet ik nog, Jort van der Sande zit er gewoon nog bij. En Quincy Hoeven komt er deze keer ook weer bij. De keeper, die zit er natuurlijk bij van NEC. En verder is ook nog zeven andere jongens. Ja, dan ga ik beginnen eventjes bij als we het gaan hebben over de voorhoede. Dan zijn er denk ik wel een paar jongens die kunnen gaan verrassen. Dat zijn voor bijvoorbeeld Gio Felicia van VVV. Dat is een speler die een rechtsbuiten, linksbuiten met een verleden bij Feyenoord en Jong Utrecht in de keukenkampioen-divisie. Die speelt nu bij VVV, officieel in de onder 21, maar traint daar ook mee met het eerste elftal. Indrukwekkend. Dus dat zijn natuurlijk wel spelers dat is een speler die kan gaan verrassen. Dat hebben we natuurlijk net al genoemd. Quincy Hoeven. Dat is natuurlijk een speler met eredivisie-ervaring. Vorige keer ging hij helaas niet mee, want toen moest hij ook even een plekje verdienen natuurlijk bij Volendam. Ook logisch, hebben we ook alle begrip voor gehad. En nu wil hij graag deelnemen aan de volgende wedstrijd. Jort, ja, daar hoeven we het eigenlijk niet meer over te hebben, denk ik. Klopt. Als we naar zijn kwaliteiten kijken. En Rowendly Martijn gaat ook mee. Die speelt op dit moment bij Sportclub Feyenoord. Speelt daar op 4e divisieniveau. Dat is eerste elftal, 25 jaar. En daarvoor heeft hij ook bij Scheveningen gevoetbald. Dat is het hoogste amateurniveau van Nederland. Ja, klopt. Dus dat zijn wel jongens die kunnen gaan verrassen, zeker in de voorhoede. En dan hebben we nog een groot talent. Timothy. Timothy speelt op dit moment bij Almere City. Is er ook de aanvoerder van de onder 17. Dus dat is voor de toekomst natuurlijk helemaal een mooie aanwinst. En die is er nu alvast bij. Dat is een verdediger. Dat zijn, ja, klopt. Samen met, je mist nog een paar, toch? Die... Ja, we missen Rigo. Dat speelt bij het Zand. Ook een verdediger. We missen de andere Martijn. De gebroeders Martijn gaan mee. Dat is ook een verdediger. En Marcelon, die ging de vorige keer natuurlijk al mee. Dat was vorige keer de aanvoerder bij de eerste wedstrijd. We missen natuurlijk Janelle nog, die nu in Malta speelt op een mooi niveau. Janelle Ronde. En dan Denior natuurlijk, op mijn keeper. Ja, Rick, is het voor jou moeilijk om deze taak uit te voeren? Om zo eigenlijk binnen het, laat ik het zo zeggen, binnen de jongens met Bonaireaanse afkomst in Nederland eigenlijk ervoor te zorgen dat je en kunt scouten en ervoor kunt zorgen dat ze dan nog deel willen maken van het Bonaireaans elftal? Ja, je ziet natuurlijk wel heel veel spelers dat ze een afkomst hebben uit Curaçao en van Bonaire. Dat ze natuurlijk eerst wilden ze gaan kijken of ze, ja, in het elftal van Curaçao konden uitkomen. Maar nu we eigenlijk op hetzelfde niveau acteren, wordt het natuurlijk wel makkelijker om hun te benaderen. En daarnaast zijn alle voorwaarden bij ons ook verbeterd in de afgelopen jaren, wat ik heb begrepen. Dus dan is het natuurlijk iets makkelijker benaderen. En de scouten, dat ja, het begin was wel lastig. Het begin was lastig, omdat je natuurlijk niet echt een inzicht hebt van wie waar speelt, wie welke afkomst hebt. Maar als je meerdere mensen tot je beschikking hebt in Nederland, dan wordt het wel een stuk makkelijker. Oké. Natuurlijk is de vraag, we hebben nu 1 jongen die meedoet vanuit de Eredivisie, dat is Quincy Hoeven. En die Eredivisie-ervaring heeft natuurlijk. En je hebt natuurlijk ook Jort van der Sande, die speelt keukenkampioen-divisie. Hebben jullie al zicht op meer jongens die misschien vanuit de Eredivisie, die in de Eredivisie spelen, of keukendivisie, die überhaupt nog in de toekomst misschien nog kans of deel zullen maken van het Bonaireaans elftal? Ja, van Sparta. Maar die heeft nu gekozen voor, ik ben zijn naam even kwijt. Maar die was ja, die, die is, heeft helaas gekozen voor Curaçao. Die wilde zich daar focussen. Die had ook meerdere uit Rosario. Die heeft ook meerdere nationaliteiten had hij. Dus dat was ook een kans hebben om in de selectie te komen. Alleen dat, die koos helaas voor een andere nationaliteit. Oké, dus het is Maar voor de rest hebben we nog niet heel veel spelers nog in beeld. Maar daar zijn we mee bezig. Oké. Is het iets... Dus we, laat ik het zo zeggen, daar zijn we mee bezig. Dus, maar we kunnen wel verwachten, dit is eventjes een oefenwedstrijd. Maar tegen de tijd dat het eenmaal zover is dat we onze eerste wedstrijden beginnen, dat we misschien meerdere jongens kunnen verwachten. En misschien zelfs vanuit de hoogste niveau vanuit Nederland. Dat hopen we wel natuurlijk. We hopen natuurlijk wel. En we hopen natuurlijk ook gewoon de normale, de gasten op Bonaire natuurlijk ook de kans te geven om zich te ontwikkelen. En daar hebben ze natuurlijk de trainingen bij onze staf. In Bonaire hebben ze daarvoor, om zichzelf te bewijzen. En je hebt natuurlijk ook jongens die Nu in Nederland zitten en je hebt ook jongens die nu zometeen naar Nederland gaan verhuizen. Ik geef bijvoorbeeld Lopito Lopez, is nu, die maakt deel uit van huidig. Die gaat nu mee tegen El Salvador. Maar die verhuist binnenkort ook naar Nederland. Je hebt Remy Njanga, die heeft altijd deel gemaakt ook van de nationale selectie. Die verhuist ook binnenkort naar Nederland. Vanuit de jeugdselecties heb je Ro Angel. En zo zijn er meerdere jongens die eigenlijk vanwege studie zometeen naar Nederland zijn verhuisd. Je hebt een iets jongere jongens zoals je hebt David Vlei, die speelt in Nederland nu. En je hebt ook bijvoorbeeld Ayrton Cecilie, die heeft ook in het verleden deel uitgemaakt van het Bonaireaans elftal. Deze jongens, als ze eenmaal in Nederland zijn, zullen ze ook deel uitmaken van jouw scoutings, hoe zeg dat? Scoutingsprocedure? Ja, 100%, 100%. Ik blijf ook bij de jongens gewoon kijken. De mensen die voor mij ja, gaan die eigenlijk scout zijn in Nederland, die gaan ook gewoon kijken bij de wedstrijden. En we blijven de jongens gewoon in de gaten houden. En zoveel mogelijk wedstrijden bekijken ook van de jongens. En trainingen bekijken. Ik kan je wel even meenemen in een selectieprocedure, bijvoorbeeld van een Gio, van VVV. Daar ben ik ook echt trainingen gaan bekijken en wedstrijden gaan bekijken. Zodat we echt een goed beeld hebben van deze speler. En dan kunnen we natuurlijk deze jongen uitnodigen ja, voor een vriendschappelijke wedstrijd in dit geval. Maar zeker als deze jongens naar Nederland komen, dan zullen ze zeker in beeld blijven van de selectie. Ja, dus het is heel belangrijk dat Bonaireaanse voetballers, ook al gaan ze naar Nederland, gewoon blijven voetballen. Om zo vooral, ik denk dat je dan sowieso vanuit Rudolf Jange, de headcoach, al sowieso de opdracht krijgt om deze jongens te blijven volgen, neem ik aan? Ja, ik heb eigenlijk dagelijks contact, meerdere maals eigenlijk, meerdere maals per dag met Rudolf. En ook met de rest van de staf hebben we eigenlijk, ja, een paar keer per dag wel contact. Zeker in deze periode, waar wanneer de selectie echt bekend moet gemaakt worden. Dan hebben we iets meer contact natuurlijk. Maar ook in de rest van het seizoen hebben we heel veel contact daarover. En dan zeggen hun ook wel eens, joh Rick, kan jij daar en daar kijken? Want daar speelt nog een jongen vanuit Bonaire die misschien interessant is. Ja, met die tips ga ik dan op pad en dan gaan we weer kijken. Nou, dat is mooi. Laatste heb ik een vraag voor jou. Ik heb het tegen Rudolf ook hier zo gezegd. Ik vind het gewoon dat jullie echt heel veel lef hebben om eigenlijk een heel jong elftal neer te zetten en daarmee competitief te gaan voetballen. Wat vind jij zelf of hoe zie jij dit? Rudolf heeft al geantwoord hierop. Hij zegt van hij gelooft in de jeugd van tegenwoordig. En dit is al gewoon echt mooie momenten voor ze om te kunnen, hoe zeg je dat? Om zich eigenlijk gewoon goed te kunnen laten zien, voetballend op het veld, met heel veel publiciteit. Maar het neemt nog altijd wel toch veel lef om een heel jong elftal mee te nemen. Ja, ik denk dat ik me wel aan kan sluiten bij de trainer. Je hebt natuurlijk te maken met hele jonge talenten. Bijvoorbeeld ook de jongen van Almere City. Is een super jong talent. Maar ik denk als je hem heel vroeg erbij kan nemen en uiteindelijk gewoon kan zorgen ook dat hij voor Bonaire wilt uitkomen en dat hij niet voor een ander land gaat kiezen, dan is dat natuurlijk, ja, je maakt ook herinneringen voor het leven tijdens zo'n trip. Ik denk dat het ook heel belangrijk is, dat ze ook een teamgevoel krijgen, zoveel mogelijk samen zijn met elkaar. En of we nou met een jong elftal spelen of met een oud elftal, ik geloof gewoon in deze jongens. En we kunnen denk ik wel voor een leuke stunt gaan zorgen. Dus eigenlijk is het eigenlijk een hoe zeg je dat? Een heel goed, een hele goede stunt om de jongens zo vroeg mogelijk bij Bonaire te trekken. En hopelijk zijn ze verliefd straks op de Bonaireaans elftal. En dat je ze ook in de toekomst erbij kan hebben. Kan ik het zo eruit halen of niet? Zeker. Ik heb natuurlijk mijn eigen verhaal natuurlijk ook. Ik was er vorige keer voor de eerste keer bij. Met onze trip naar Anguilla en thuiswedstrijd tegen Saint Martin. En eigenlijk ben ik verliefd geworden op het eiland. En verliefd geworden op de mensen die bij de bond zitten. Als ik het zo mag noemen. En doe ik nu in Nederland alles wat ik kan om het team te helpen en het eiland te helpen. Dus dat vertel ik ook aan de jongens. Ik wil het toch laatst hebben over het niveau van El Salvador natuurlijk. El Salvador, als je het kijkt, laatste wedstrijden doet het goed. Een gelijkspel tegen Inter Miami met Messi en Suarez, et cetera, erbij. Allemaal goede oude prof, topspelers. En dezezelfde elftal op dat niveau komt straks tegen Bonaire uit. Jouw woorden hiervoor? Messi? Wie is Messi dan? Wij hebben Jort van der Zanden, dus dat, ja, dat Hey, ADO, elke dag! Wij weten niet wie Messi is. Dus wij gaan ze gewoon pakken. Klaar. Ik vind dat uitgangspunt een top uitgangspunt. Ik ga het er niet meer over hebben. Maar heel, heel, heel leuk geantwoord. Ik wil gewoon zeggen, veel succes. Veel succes ook natuurlijk. Het is niet makkelijk zoals je zelf zegt. Maar vanuit het Bonaireaanse volk hebben jullie onze volste vertrouwen. En hopelijk hebben we, zoals ik al zeg, des te meer jongens we erbij kunnen trekken van het hoogste niveau, des te beter, Rick. Yes. Ja, dat komt helemaal goed. We gaan jullie trots maken. Zoals vorige keer. Oké. Okay. Bonbon, dankjewel voor het gesprek. Hey, fijne dag nog. Yes. Bon. Si, Rani. Bo mes a tende? Si. Awor, mi no sa ku ta e derota di Hulanda kontra Argentina. Si, ta pone ku nan tur a lubidá Messi su nòmber. Lubidá Messi su nòmber. Nan sa ta ken Messi ta. Nan a lubidá ku Messi ta eksistí mas. Si. Pero bo sa kiko ta, Rani, mi ta kere desi tòg algu, bo sa. Ami ta haña, ami ta un gai, ami ta no di bisa bo, patriótiko. Patriótiko ke men mi ta pará semper tras di mi pais ku mi ta para p'e. Shirt ku bo tin ku Bonaire grandi skibí riba dje ruman, esei ta lokual ku mi ta representá tur dia, Boneiru. No koló, no hungadó. Si bo ta deseá un t-shirt tuma kontakto ku mi mesora. Pasobra ku tin Boneiru riba dje aki, ayera nos a broma kuné den stadion. Asina e ta, bo mesa no esaki ta un prueba ku nos ta bezig ta promoviendo nos selekshon, pasobra nos selekshon ta karga e bandera di Boneiru. Alken, si bo tin bo tin gana di tin unu, tuma kontakto ku mi. Sí, Renny. Anto, lokual ku mi ke men ke sei ta, hopi bia bo ta haña ku nos, nos no, nunka, nunka bo no ta bai tin un staf ku Boneiru kompleto ta bai ta 100% di akuerdo kuné. Anto, e diskushon di Ayrton Cecilia ta un ku ta reina na e pais aki, ke tu bai, ke tu bai. Anto mi ta bisa ki dia nos ta dera e diskushon aki. Laat mi duna un voorbeeld ki mi ke men ku dera e diskushon Pero promé ku bo sigui, Ryan, wak, e tipo di diskushonnan di ken mester ta den selekshon, ken no mester ta den selekshon, ta serka tur selekshon di rònt mundu bo ta haña e mesun kos. E ta pasa serka Brazil, e ta pasa na Hulanda mes tambe, e ta pasa tur kaminda bo tin e mesun problema. Ata na Kòrsou tambe tin problema ku Ega Jansen. Sí, pero bo ta haña bo ku akinan mi ta haña ku nan ta take, mi tin ku bisa, mi ta papia, si mi mag papia na nòmber di eigenlijk e staf, ahora nos tin un oyente. Nos tin un oyente, oyente bon tardi bo ta den aire. Randy y tambe Martha un bon ta un bon tardi. Tende, locual cu ta pasa no, pa motibo no no ta problema mi ta busca, pero mi ta sinti manera un mi ta sinti un berguensa pa motibo cu Arton Cicilia ta milita den Real Rincon. I el a pone Real Rincon bira gampion, subgampion. Anto obra nunka mi a tende tipi kosnan aki pasa. Anto e e ta un sintimento pa mi p'e direktiva i e DT di Real Rincon. Mi ke sa, nos mester papia no pasobra e homber si a duna kara. Mi ke sa ta kiko a pasa ku ne, ta ki problema, pasobra nos tur ta pekador, nos tur por faya. Randy, sinku mi ta rubes, yama bisa of kalker hende por yama bisa. Masha danki. Anto, esaki mi ke reakshoná riba dje, Randy. Nos ta sigui riba e kos, anto eigenlijk e hungadó mester presta Te ora ku bo no por ignor'é. Ken mi ke men esei? Dos aña pasá òf ta un aña i mei pasá, Fitzgerald, Rieloff tabata head coach di selekshon U diesshete i Fitzgerald tabata asistent coach. Mes dos coachnan aki. Esaki nunka mi konta yu hende pasobra esei na e tipo e persona ku ami ta. Mi ke disi un voorbeeld riba dje pasobra mi ta gusta tuma voorbeeld riba otro hende. Mi yu hòmber, Noah Martha, no a kai den selekshon. E gai ki ta ta E gai ki a buska mo di e ta ta kibrá, e ta ta sinti su mes mal, e ta bisa, Tata, mi no ta wòri ku mi no kai den selekshon, pero mi sa ku hende ta bai ku mi sa ku mi ta mion ku nan. Bo sa ke mi a bis'é na kas? Mi di kuné, Mi yu, hasi mi un fabor. No wòri ku bo no ta den awor aki. Sòru pa bo ta den e siguiente bia. E gai ki a tuma e koi na serio, el a bai train riba su mes, te awor ki el a yega na kaminda, mi a kabi bisa, Woi, bo tin ku traha duru Pa ni maske kiko nan hasi, nan no por ignorá bo. Awor aki stòp e diskushon ken si nos por sigui riba e diskushon, manera bo ta bisa bo e ta algu ta forma parti di selekshon, pero na kada hungadó, manera ku nos a bisa hoy, ya kaba bisa, tur hungadó boneriano ku ta na Hulanda tin wowo riba dje. Sòru, ami tur dia mi ta hasi orashon pa Ayrton, pa Javed, pa tur ku ta bai afó, dikon pa nan logra. Esei ta mi deseo pa nan pasobra nan ta boneriano, e Bonaire pa mi ta konta. Pero mientras tanto ku nan ta einan ainda, nos tin ku sigui hasi orashon pa e gainan aki pasobra nan logra. Pasobra eenmaal nan logra, Bo no por ignor'é. Bo no por ignor'é. Ray, nos ta want'é kombersashon pasobra nos tin otro invitado ku a yega aki. Nos ta tres'el tambe na mesa. Ya nos ta, nos ta keda un par di, un binti minüt na i mas pa bai. Sí, sí, sinta, sinta bo. Nos tin Robbie Beukenboom. Hopi rato sin nos topa Robbie. Hombo. Ara ketu no. Nos ta ei pa nos kombersá ku Robbie riba Robbie saka bòshi papel buta riba mes aki. Speakbladje, speakbladje. Speakbladje, ok. Nos ta bai kombersá ku Robbie over di torneo di 50 plus ku ta drei zeta dos siman, dos djasabra. Hopi hende rond di veldnan caminda prome na Rincon, dja cosi na Elion Flores, dja sabi na Elion Flores, siman ki nos a comprende cu ta na veld di IBC Rose na ATC. Si, nan, nan gusta pa no bisa veld of stadion di IBC Rose, stadion di ATC. Pero ibe di Terra Ora. Si. Bo comprende? Robbie, conta nos, nos comprende bo ta parti, bo tambe ta den e parti cu ta duna bo apoyo den e parti organisatorio di. 50 plus. Konta nos, kon a ranka sali ku e evento, kon el a ranka sali, kon e desaroyonan ta pa ku e 50 plus nan? Bon, pa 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 bisa kiren e bisa ki men di Rincon un apertura ku a duna honor na tres hende ku meresé, bo sa. Ainda falta mas, pero bo tin skohe tres, bo sa, ta un máksimo, bo por buta binti hende. Pero Ruby Valentin mi ke un diskushon, haló, un e mihó futbolista na e Boneiru, klaru un amo pará riba su pia ainda ta risibí un honor, pabien, pabien na Ruby, pabien un vèlt ku la un hopi riba dje, ku sa mas bunito no por, nos tur ta hende, deporte ta por nada, nos a koe semper, probablemente por un tempu basta largu ainda lo sigui ta por nada. Un shaki. Ami ta ni papia hopi den shaki mes. Vitesse tempi su tempu, rumannan Bernabela, Elias ku a deskansa kaba. Pero mi ta sa mes ku shaki un a bal na Kòrsou tampoko. Un bia tur bia mi ta bisa koki publikamente un entrevista, Elion ku shaki, normal shaki na papia hopi. Awel di mi kier sa di biaha Elion a bisa koe ami, anto lo yama yo na final. Shaki so a papia. Bunita, bunita su historia, tremendo futbolista. Mi ta termina einan, anto Roy Dok. Por ta dis un na Boneiru, un na Aruba, e ta tin su mes team. Pero Roy Dok semper mi tin bisa algo hopi positivo di dje. Hopi kontentu tambe ku e torneo a wòrdu dediká na dje. Roy ta e promé persona ku a kuminsá ku 50 plus. Korekto. Roy kuminsá ku e 50 plus, kualke rato mi tin papia over kon nan a krese la krese nase no, ke nan tin ora meskos bo tin stret un yu na kaminda o kos semper bo lo por polish nos ta yam'é drecha, streamline, oy palabra tin. Pero Roy ta un guy stima su deporte por piska te na playa Francia ya nan tog e ta sobra energia de solo ke trabou di piskadó ku no ta fásil e ta bin e ta hunga su bala su timnan varios nòmber ku awoki por ta mi ta kòrda tur pero Roy Twin mi ta biba na Tera Kòrá Roy ta e úniko Dirigente di un ekipo reni ku pasa seka mi riba baiskel, ta tin mobile tempi, por ta te atrás tambe tin telefon, pasa riba baiskel pidi un wega kontra Deportivo. Mi a bis'é ta bon. Pa un of otro motibu un par di dia despues boli pasa riba baiskel kanselá e wega. Mi ke Como debe pasa na tur e kas nan buak e hungadónan ta available. Por ta e hungadónan ta ten uniform, no tur sèt dolé kabé nan tin ora. Ke men di e motibu mi punta Roy, pero wak di come aprecia e koe riba un baiskel ora ku tur otro lo ta den auto anyway tin e facilidad e tin amor asina grandi ke ta haci'e gewoon trapa riba un baiskel train tambe no esei claro claro anto e ta haci koe onbeskop onsportief no responsabel mane kisas bo lo tende wel kua Roy. Rei kachó! Bo bisa wèl, un kachó por tanta komport'é bon? Nò. Pasa bisa bo nèchi pa bo tambe ora di mester bin vèlt por nada òf por ta wak ku otro ekipo òf tren bo so ku bo so. Kestion tin opshon p'el a duna be. Anto e ta bin nabe den pitu tampoko. Kimen, Roy Dòk mi amigu pabien, mi ta hañ'é hopi bunita. E weganan a start sali ta tin algun were were y nan den algun ekipo of un ekipo interno el a sali cu un protesta por ta esena menos nechi pero awinda di papia cu nan cu ta nechi pero el a ranca sali y por ta dor cu tabata tin tur e e honor hond e tres persona aki por ta la misa. E vèlt ta choriá, na mi usa e palabra. Pero un siman despues, nos ta den Curaçao Antriol, ku bo a bisa wèl tur e honornan ku mi papia dje un siman promé no tei reni, ta tin músika sí, asta músika un volumen mihó ke Señor Rincon, pero choriá atrobe. Mi ta kere lo tin di haber ku fin luna ke ku nei tambe, pero tur esena mi laga un banda, ambiente tremendo, pabien na Tera Blanco, ku ta esun ku ta tin e bar ku e kushina, tremendo, pabien pa nan, nan a tene honor den nan bario, pasobra Tera Blanco ta un ekipo di Antriol, nan a tene honor den nan bario na haltu. Ban wak ku no por sigui asina. Djasabra otro, Deportivo ta na beurt ku e bar ku e kushina. No pa nada, pero nos tin experiencia de coy. Nos haci hopi toernooi reni. Mi ta kere cu anke cu no ta fin luna, nos lo tey pa sirbi e pueblo ke men di cu un tiki coy come, anto cu coy bebe tambe. Robbie, nos a tuma nota cu abo ta esun ta hou bay e resultadonan, cuanto gol cu tur eseynan. Con e, ke ta bo tarea den e. Bon, ora Rene cuminsa, Rene bisa algo eynan cu cu no ta completamente berdad. Deportivo no a delega niun miembro den comision. Deportivo no tin niun miembro den comision. Rene sa cu ami Deportivo ke men mi no tin ningun tarea oficial den comision. Loke nos a palabra ta cu na final di prome buelta nos ta bay evalua. Tin algun cambio caba cu e comision a haci cu ta positivo. Un di nan ta por ehempel lesion. Bo por baha un adofi lista tur siman trempan trempan prome foi djamar djaluna nei Manulfo cu mi tin palabra pa gradicié positivo hopi tarea peso hunto cu De Palm cu tambe ta eigenlijk e director di campeonato, nan dos lo ta een twee cu plania ta sali tur siman, plania no, e e weganan ta wordo confirma pasobra nan ta ey caba, pero ta sali e tabla di posicion cu ariba nan kaarchi ken cua tur esnan as eigenlijk bo mester bisa Renny cu ne campeonato e mester ta nan a cambie pa torneo, no tin problema. Deportivo ta un bala manera defunto Panjais Flores mi amigo yega bisa di Champs e tempo cu Champs ta un bala te un bala reclamo ner ke nan kiu kiu cambia basta ta wega bala tin level playing field nos ta participa cu tur bon intencion bon el a bira torneo ta para riba 21 hungador Mi a komand'é ku un tim na Rincon hasi un kos no masha bunita ya ku 28 hungadó buta preshon hasi pa felu pa kolme tim ei ta na su kas pero nos a regl'é ku a aregl'é ku a keda para riba e 21 pues tin kos di papia ora yega na final di promé buelta Renny Busal leshon na e edat di 50 ei E ta dura muchu mas pa kura ke otro edatnan ku nos konosé, por ehèmpel 35. Anto por ta ora ku start sali no ta tene kuenta ku asina tantu kos, pero en todo kaso e komishon ta hasiendo su bèst. Anto nos no sa ku por ta na final di promé buelta ku e gana t'ei tòg pa yuda i mester ayudo paso e komishon ta hopi chikitu rèn un par hende ta karga tur e kos aki. Si esei m'a m'a ripará ta p'esei m'a kere ku bo tambe ta ta den e parti organisatorio ta dunando man òf No, mi a yuda si. Ah bo ta yuda tra bo bisa den manera manera ta bisa den Trae kortina. Trae kortina bo ta ok. Si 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 trae kortina tin ora di hopi hende paso bo hasié p'e deporte. Kon bai ki resultadonan dja sabri? Bon, mi bin ku tur pero na bai bon, den sentido ku ta ta un wega anto tin ora tin hende ke tende ku naki, pero mi ta pafó e vèlt. Nan bisa ku ochenta plus por hunga, ke men di mi a wanta. Di kon bo tin ochenta aña kaba Robby? Di hende a wak bo kara. Bo mira e barba, e koló di e barba ke kabei. Nan por kere ku mi tin shen aña mes. Pero en todo caso, en todo caso, varios hende. a bisa mi ku ora e wega di Deportivo ku Champs ta tumando lugá, basta hende bai kuater wona den grupo grandi ta bisa mi ata e wega e final aki. Miran kon. Ta woi kon a kuminsá, ta kon bo ta e final. Kon boso ke me wei final ta e dos fecha ruman. Tutu e teamnan aki ta dos weganan tin hunga. No Robby, pon wega kua kiko. Anto wegan kaba aina reni. Rei ku mi ke duna yu nomber bi resultado no peri dame. Pero en todo caso ta tin varios hende ku bisa ku E toke di balon ta bunita, anto ke velocidad tambe ta subi ba si fuera no ta un liga di 50. Pa 50 facil eni, mi a mira mas wega. Bo ta ripara cu segun e prome buelta bay, ke e prome mitar bay, e di dos mitar bira den trouwens mester bisa tambe cu ne organisadornan a hinca basta pausa den dje. Nan a pensa un par di cos positivo. Pa aliviá un adó ku ya kaba ta un edat la mi a mi respetá. Ta duel mi por ehèmpel ku mi no ta mira e Leon i Shaki nan ki hunga, nan tin rason pasobra nan sebo ta setenta i piko, ke men nan lo tin nan motibu, pero mi tin un soño di mira e hòmbernan maske tin mas hungadó, Ruby, hopi nan ta, mi ta menshoná tur, papi, mi a mira un papi Boezem. El a hunga basta minuut pa hobon. Toch ta hendenan bo sa ku. Poco edat. Sí, jong. Ta hendenan ku stima e deporte. Awor tin un futbol, futbol kaná tambe. Sí, Wilber Poirier, por ehempel, Joy Santiago tambe yega menshoná mi, nan ta heme el futbol kaná. Korekto. Tin kos laman bisa ku ora mi a bisa nan, wèl, no tin un nobo peligro, eh. Nan di ku mi ke ta, nan. Pia pia direccion di Santana. No, ma no tin no oro porque mi bom, mi no. Dor ku bo bai felicidad paso e ko ba koko chaga ba to. Bo tin dolor, bo tin bek ku e spier tene hunta lo weu koba e la man. Robin, de esa de de lima bo tin bai hunga. Stay de me bai, stay de me bai. Anto, pero un kome bisa si, dor ku me bai speed bira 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 mata hunga reoloshi, mata tempo. Me nenga cana duro yega nan me me tardé, one? Sí, paso nos tur tin bai. Pero enton ban bek riba e deporte, e e weganan tabata bon, bon bishita, hopi arbitro, bon tambe nan mesa tin hende reni, tin tin tene ta waya, tin refri principal. Den principio mi a tin un tiki miedo cu tur e refrinan dor cu FFB a priminti un Un curso, mi ta spera sinceramente ke bin. Ey den si Deportivo delega cuater hende pa e curso. Tin nan no delega mes. Bo a mira tambe cu tin otro ta bin yuda refrinan di antes. Hopi, hopi. Mi hopi positivo. Mi ke gradeci nan tambe y felicita nan. Hopi, hopi. Mi ta contento. Cu a yega e fluit hoy ten pasa. Pero e liga tin cierto regla apart cu mi kere cu. Sea ta un avir chikitu, traha manda den grupo, mester pos poko mas instrukshon. Nos ta bai muchu den detaye tekniko awe, pero tin poko regla apart, tur ta dirigí riba bienestar di un hungadó. Anto e kos ta bunita. Mi ta kere e enemis ta bo enemigu, al kontrario, si bo ke pa e kos drai pa e bira un éksito, mihó bo tin nan. Na un momento dado e wega nan a bai bon. Tera Blanco a gana su wega, e prome wega la gana yena di fol. Mi tin bisa e aki si cu contento y mira cu ya sabi la hunga ria veld y no manera la hunga na rincon ria papel. Si, mi ke pa tur e fanaticonan di Tera Blanco, na broma balente, mi sa wor di para na reni. Na, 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 na yen fer. Nan tin hopi smaak, hopi toki nan aki. Si homo, nan tin, nan tin, nan tin me contento. Papia malo den un bario. Keda papia negativo den kurason di nan bario, un bario ku eigenlijk, un vèlt ku eigenlijk eigenlijk den boki pueblo ta yama un vèlt di Uruguay. Tiki tiki la kambia su nòmber, hopi kontentu ku la bira vèlt di Leon tambe. Ta un vèlt ku awe mi ke papia muchu reko nan aki, pero ku ta un vèlt ku mi ta hopi orguyoso ku ta dia nos ta diputá di deporte nos a kuminsá yene koe ku greis pa a egalis'é, pasobra e no ta tin altura i nunka el a bira algu bunita pa e bario, bunita. Bo ya, Deportivo perde dos pa un kontra Champs, ku tambe mi tin ku bisa ku ta un tim ku a sera su kunuku, el a warda su simia, el a guarda su tera i el a planta. Ta un di e timnan ku pa mas tantu tempu Roy Dog por ta promé, pero Pa hopi tempu a keda hunga su sinkuenta tur djasabra, kasi tur djasabra. Ta un di ekiponan ku ta train den simana. Korekto, sigur mi ta djaweps. No tin, mi tin wak, no, mi tin bai spioná ne ori. Si, si. Mi tin bai spioná, drumi den mondi, lurnan, e Leon, kiko e Leon hasi. E Leon ta un gran tèkniko, un gran futbolista, el a usa su, el a usa su taktika tremendo tambe djasabra. Mi sa ta kila usa. Me papia un siman promé, pero ya. Esunnan ku mester disidí e desishon i no a tum'é, pero no ta nada. Nan tin mas. Un kome bisa nan tur ya sabri. Mi amigi Chemsan, Sharwin aki, chente for nan gana, omo nan perde kara bira un manera. Chente for mi Sharwin nos a keda amigu pa semper, Glenn Bernabela tambe. Kòrda bon ku tin mas wega, mas mi no bisa. Di Champs semper mi tin ku bisa ku Champs ta e úniko ekipo veterano na Boneiru, klaro no sinkuenta ainda, 35 mi ke men, ku tur tres final Renny, organisá pa Federashon di Futbòl Veterano, ke men e por yama turnoe pa mi e kampeonato, pero esun promé ki ta kampeonato, ke men esun ku a yama turnoe ki mi no ke kita nada for dje, pa mi e ta e mesun nivel. Dikon? Bo ta topa otro dos biaha den buelta, dos buelta, bo ta sefta sefta bai bo kaya kuater, kaya tin ora kaya ocho, konei, ke men bo tin balansa. Anto Champs a bai tur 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 e tres final nei. E ta bisa e bira tur tres bia kampion. Kier kier sha un bia so, pero el a bai nan si. Anto e ta bisa tur kos ta un ekipo. E ta un bon ekipo. Korekto. Asi. Robin, nos minuutnan ta koriendo. Tin e parti di 50 plus nos a papia ampliamente riba dje. Ta awor ki tin dos siman ke ta tumando luga. Nos a bai p'e di tres siman. Awor mi mester puntra bo tòg paso Nunka mi a yaba den un programa di deporte pa papia. Mi sa ku den pasado bo tabata diputado di deporte un tempu. Mi pregunta na bo ta mi hasi nan dirèkt anto bo ta hinka nan den kompakt. Kon bo ta hañando desaroyo di deporte aktual na Boneiru ultimo añanan? Kon el a desaroyá? Kompará ku e temporada ku abo tabata ta tei, anto un dje preguntanan ku mi tin ku puntra abo tambe ta, Ki bo ta pensa di nos stadion di Kralendijk den Playa? E tres preguntanan ei pa nos bai sera. Bon, nos a lubidá dragstrip si. Ah, bo, ok, bon, dragstrip, claro nos puntra dragstrip. No placa mi cu tin rubber ta kima u cu cayente, bo ta pa chunga. Si, si, mi a lubidá, ta riba broma bo yega ui. No, claro, claro. Riba broma bo yega. Ta mi elmi, ta mi elmi. Si, no, pa chunga nan. Bo ta riba ta fever? Pachunga nan e no buta ròl pasobra mi ta pasa kabé na laira bai laga nan. Anyway, Louchi sei por wanta mes, pero den aki deporte, infrastruktura deportivo. Mi tin felisitá James Kroon, el a hasi hopi, pero el a sinta hopi tambe, el a sinta hopi, infrastruktura ta yegando un nivel aseptabel, general, general. Pero. Atrobe nos ta keda hopi swak riba e parti mantenshon, e parti di maneho, delegá. Bunita por ehèmpel sierto kos práktikamente bokal, manera por ehèmpel ATC, stadion di Ibi. ATC promé responsabel, Playa Vets ku Deportivo mag us'é huntu. Pero mi ke ku falta mas ke esei so, pero lag'é pa loke ta. Indebon ta hasi loke por hasi, sende lus paga lus, ma como den gobierno actual ta bahando presupuesto di tur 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 servicio y directoradonan cu deporte por fabor tene cuenta. E otro ta esaki, Stadion di Playa. Masha politica, Daisy Coffie, democratnan, Clark Abraham grita, Stadion por tumbe, kico cua. Tende gobierno nobo ke sinta mi mira gewoon cu la keda mesun containerhaven, anto pa colmo basta dia tin do yate tambe la bira un marina tambe. Ke men di mihó koba bin trese hafte Pero nan a bisa ku nan ta bai traha edifisio di gobièrnu oh, anto plus e stadion ku stadion rònt di dje einan. Mi tin mane Mi punto na pa bo ta, abo ta haña ku stadion tin ku keda den playa? Si. Renny, ami no tin problema ku stadion den playa, paso e weganan no ta tur dia. Mi tin problema ku ofisina di gobièrnu den playa. Mi ke bisa dikon. Pasobra un ofisina di gobièrnu tin movishon tur dia di djaluna pa djabièrna di hopi hende, no solamente empleado, si bo hasié bon bo lo tin la mi yaman kliente tambe, ke men di siudadanonan ku ta bin e ora pa men tuma e servisio ku nan tin derecho riba dje òf ke sa, ke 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 haña. Ami no ta mira un espasio einan Renny pa dos den uno. Mi no ta mira espasio pa un edifisio plus un stadion. Mi no ta mir'é. Uno. Dos. Mi kin bisa ku tempu nos ta den gobièrnu ta patras di Muffelking ei. E stadion tin ku keda den playa? E por keda den playa. E por keda den playa. Ta tin reservá patras di sporthal pa atraé un stadion. Mas den kurason di Boneiru. Por ehèmpel, Rudy Boezem lo wòrdu adaptá, por wòrdu adaptá, adaptá. Mi no sa presis ken ta doño, na ken a duna tur e terenonan ei. Pero patras di Sporthal ta tin tereno revisá, reservá pa un pisina i un stadion. Entretantu, atras skol ei tras, ku no ta problema tampoko, a duna otro hendenan tereno i ya pisina na Boneiru kisas e pisina den Lamai ta un mihó solushon, mas barata, mas saludabel, ménos mantenshon. Pero mi no sa ku a sobra lugá pa un stadion einan. Di pariba nan a pega tambe ku un rotonde ke mi no sa ku ta ei ta e kaminda bo ke manda tur tráfiko. Realidat ta ku den mi opinion e por keda i e i e gobièrnu aktual tempu ke ta den oposishon a primintí ke e keda. Nan a primintí esei. Anto rei ta di mira anto Renny mi bai kana aki di den un ratu i mi a mira ku atletismo a tuma henter e stadion. Nan ta drechande, hasiende un infrastruktura pa nan. E ban di atletismo ta di kòrki, ta e material ideal pa spar bo rudia, bo enkel, etcetera, etcetera. Por punta Glenn Albertina ki otronan ku a mas eksperto ku mi, Enrique Winklaar, etcetera. Pero mi no tin problema pa kita nada, Remy. Solamente mi ke sa keu bo ta na su lugá. Mi koke bar di turistanan. Mi tin problema pa stòp tur nan bin Boneiru. Pero bisa mi kiko Jeto, kiko Ronnie, kiko tur e otro taksistanan ei ta bai kome. Esei mi ke sa. Anto, no tin maneho. Clark Abraham aki ku ta diputado di deporte ta boka yen tubia di prosedura ku maneho ku kiko. Nos ke sa kiko te pasa. Bon, kiko mi ta haña ta importante. Pero ken mi ta? Mi a bisa e ventaha ku e desventahanan. Mi no ta tin un bia mand'é na snip pa traya vèlt di ATM. Ruman, ku tur rèspèt, konta e timi balanan ku tin. Mi ke pa nun rinkonero tuma mi man malu tampoko. Konta tur e timi balanan ku tin, anto bisa mi kuantu ta di Rincon i kuantu lamiamento manera di Rincon mester a di playa ku e foi Noord Saliña bai buska Tera Kora. Anto nos mester wak tambe dikon ki motibu tin ku ki tiki tiki fanatikonan di futbòl ta birando ménos etcetera. No ta nivel di futbòl so, ta un realidat tambe ku tin hende ta wak kaminda malu, distansha, gasolin, dal beter, kore wendia polis ta para masha hopi outo mes, hopi hende ku beter ta para nan ku ta nan supla. Nos tempu a yega, e tempu ta kòrtiku, nos keda sin papia riba e parti di No ta problema, tin mas dia. Lo bo yega un dia atrobe pa bo papia. Stadion den playa ta ok? Esei si of no? Claro. Stadion den Mi no playa. ta mira cu den e stadion den playa cu ta un of dos bia pa siman bo tin futbol cu ta trece depende ken ta hunga cu ta trece hopi auto cu ta trafico e ta nun ora cu playa no ta druk mas ke men di mi no ta mira cu mester kite e por keda pero un bia mas e gobierno actual mi ta invite pa bin cu un plan por ta nan por convence mi cu tin kite. Danki Robby. Robby ta den nos programa awe nos ta papia riba e parti di 50 plus. Nos lo bai trece Robby un par di bia mas pa atende cune riba e parti di deporte en general pa cu infrastructura di deporte na Boneiru. Danki, mañana nos ta back. Mañana nos tin Iron Rosario pa nos papia over di walkathon. Anto nos tin hendenan di futsal tambe den nos programa pa nos combersa cu nan. Te mañana cu Dios kier. Omira Snack, Omira Snack t'ei bek, of nan t'ei semper nan ta t'ei pa ta ofrece bo cumindanan merdia awe. Omira Snack tin Mira Snack tin cabrito stobá, pork chop di cutlet y tambe colo stobá. Esey ta e tres cumindanan cu nan tin pa ofrece bo. Bo mester bay Omira Snack yama nan pa haci bo bestelling y asina bo disfruta di nan platonan cu nan tin pa pueblo di Boneiru completo. Y no lubida ora cu nos ta transmiti futbol e unico caminda bo ta mira un pantaya grandi cu nan ta pasa futbol di Boneiru ta na Omira Snack. Aya bo ta haya bo pasapalonan tambe. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendé bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt T'ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick t'ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador N. Debrot, 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete, 77, shete shete i tambe na selular 785, 77, shete shete. Kunuku Alei, situá kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or djanochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785, 30, 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717, 38, 45 òf 717, 38, 48. Tambe na selular 796, 38, 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kite ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babu. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamaren i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De druk riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, go ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Sali bra bra vrum vrum. Mira mi ke mi ta bebe whisky ora mi ke mi ta bebe ron Pero si placa caba laga mi abuela muchi tabaco Ay riba bo bida, laga di mi para si mi bida ta mala bon mi no debe bo explicacion. Malaga sama bebe burachi yega cas te marduga Si bo ta drechi tantu decente ki mi shibu tene ora e lanta. Ay riba bo bida, laga di mi para si mi bida ta mala bon mi no debe bo explicacion. Sigui papia bai, papia ke tu bai, corda si bo scupi den aire den bo cara e ta. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki Selibon tin e dominá, e ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Klap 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 bo ta klap bo man hey hey pa nos ban alcansa. Disciplina, te yabi pa drenta si porta ta sera. Esaki ta un mensahe di Maduro Anchor Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña. Nunka, nunka, otro por kita. No lubidá ku loke bo siña. Nunka, nunka, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña. I huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja webs shete di maart. Ya nos tin un casi un cuart parti di luna di maart tira atrás lomba caba. Bon, awe manera mi a priminti mi a busca e hendenan di e departamento, e unidad di asuntonan social y di trabou, pero mas parti awe parti social. Pa for di nan nos tende ofisial i formal kon henter e desaroyo pa loke ta trata ònderstand ku ta tumando lugá i manera nos tur sa na luna di yanüari, e promé di yanüari, henter e sistema sosial di nos a haña un, laga mi yam'é, un impakto pasobra a stipulá Tur e uitkeringennan di nobo i minimo loon a subi i kuné tambe natural e partinan di asuntunan sosial, penshon di behes etsetera tur a subi huntu ku nan. Anto tin kaminda ku el a krea konfushon i nos ta bay buska we e deklarashon òf e splikashon formal ofisial di parti di departamento. Ta bon pa nos palabrá, ta difísil pa nos bay atendé kaso pa kaso, pasobra kada kaso Ta depende di diferente kos ku e hende ku ta traha na Sociale Zaken mester sa pa e por duna bo un kontesta korekto. Ke men si bo yama telefòn bisa mi ta taña kuater shen pero nan a kita shen fi mi, e ta yuda nos ku nada aki na na den e programa pasobra bo mester sinta dilanti di e señora mustra ku papel etcetera anyhow e tin ku hasi pregunta na bo anto nos ta keda kla. Dus awe nos ta bay duna e pensamentonan general. Natural nos lo por trata un of otro caso cu ta basta duidelijk, pero no esunnan complica. Scucha bon y si acaso mes ainda bo tin duda, e juffrouw lo bisa wero kita e oranan cu nan oficina ta habri pa ricibi tur hende pa duna contesta riba tur pregunta y inclaridadnan cu abo bo tin. Scucha bon. Si bia bo ta siña mas dor di skucha ku dor di hasi hopi pregunta meimei. Skucha bon awe. Bon, nos invitado ta mi dilanti sintá. Jefrou, kon e nòmber ta? Bon bini serka nos. Bon tardi, bon tardi. E mami nochi, no, ta mas fásil, papia mas fásil. Kapi nèt, asina e bisa meneer Willems. Bon tardi nochi, danki pa e invitashon, danki pa e espasio. Bon tardi na e oyentenan tambe, anto e personanan ku ta siguiendo nos tambe. Via stream. Abo ta lo ta enfatisa mas e aspecto di social, dus e uitkeringnan, dus onderstand, etcetera. Cua mas tin? Tin si otro uitkering? Bon, pensioen behes ta tambe, Si. pero y tin di pensioen biuda, pensioen huerfano, tin mas? Si, si, nos tin SZW conoce kinderbijslag, cual cu ta un un uitkering tambe. Nos conoce loonderving, cual ta pa e e trahador cu temporalmente ta malo. Pa yuda e werkgever pa sigui paga e trahadó. Esei ta eigenlijk e. Nos ta papia di loonderven weer, nos ta No, nos ta papia di ni loonderven ni kinderbijslag awe. Pero un tiki di onderstand, esei ta mi ta kolaboradó di onderstand na LC twee. Anto mas aki rato mi kolega ku ta kolaboradó di departamento di penshun tambe lo yega, lo join nos. Anto riba nos por duna informashon. Manera e ta. Ok. Nos sistema social conoce e fenomeno onderstand. Ta bon pa bo splica con kico con ley ta describi onderstand y di mesora kico ta e condicionnan y remarca hende bini a remarke pa onderstand. Bon, onderstand ta un yudansa cu un persona por yega na remarke en dje na momento cu e no tin otro forma financiero pa e por biba di dje. Dus ta algu temporalmente ta, e ta wòrdu duna pa e persona por, laga nos bisa na bon pavimentu, tene su kabes na awa te na momentu ku e yega na su trabou, na su propio moda di entrada. Ok, laat mi para na mesora. Si un hende ta kronikamente malu, ke kronikamente e no por partisipá na e proseso di laboral, p'esei ònderstan no ta temporal. Korekto. Korekto. Esei e ta e ta wak un persona tin onderstand zolang e tin recht riba dje. Oké. Dus si e persona su derecho riba onderstand ta eksistí e ta keda risibí e onderstand. Oké, e ora nos tin ku yega na e punto. Kon e ta krea of kon kiko lei ta bisa ku e ta bira un derecho p'e. Korekto. Don ta zomaar mi ta lanta bai bisa wèl mi tin gana di bai traha wèl mi ta bai tuma mi ta bai tuma un kono loket. Si, Ta tin asina no? derecho riba dje. No. Oké. No, un persona tin ku hasi petishon, anto e mester demostrá esaki, p'esei nos ta pidi e dokumentonan ku nos ta pidi, so di e na e lei ta mará por ehèmpel ku un persona mester ta residente di di bes, dus den kaso na Boneiru e mester ta inskribí legalmente na Boneiru, e mester tin por lo menos sinku aña, si e no ta eilandskind, dus e no ta un persona ku a nase na Boneiru òf su mayornan òf mayor di su mayornan ta nase na Boneiru, Saba òf Statia, e mester tin sinku aña legalmente na Boneiru pa e por bini na remarke. Anto nos ta wak e entrada di kas. Of nos, e lei ta wak e entrada di kas, dus e rei den kaso si e persona ta biba den kas ku un pareha legalmente of no legalmente kasá, ke ta biba den kas ku un tanta por ehèmpel, nan mester hasi e petishon hunto. Hunto. Anto djeinana nos ta bai wak e rei kiko ta e situashon. Ta p'esei na momento ku e persona hasi petishon, nos ta traha kuné un afspraak amenete ku trese dokumentonan. Nos ta mira b'esei. Si? Ban promé riba e soni nasemen. Si. Hopi e e shon ta mama, tata bone boneriano pero el a nase na Kòrsou, biba na Kòrsou, so ta tin hospital akinan, ta tin dòkter e tempu ei. El a biba na Kòrsou, tap el a disidí bin biba bèk na Bonaire despues di 2010. E tambe tin ku warda sinku aña pa e bini na remarke si. No. Pasobra e ta un eilandskind. Oké, si. Si. Anke el a nase na Kòrsou. Anke el a nase na Kòrsou. So su mama, su tata ta prosede. Juist. Sowieso e mester demostrá esei. Si, Esei ta e lógiko. parti di burgerzaken. E mester demostrá esei pa e pa e wòrdu registrá na na burgerzaken. Anto e ta haña su sédula sin mester pasa e proseso di pèrmit. Anto tur dos ta, tur dos ouders mester ta boneriano òf un di nan mester? Un di nan. Un di nan mester ta boneriano. Sí. Oké. Anto si e no ta, si nan dos ta yu Kòrsou, òf un di nan ta yu Kòrsou, Rubiano, etsetera, e ora si e tin ku warda sinku aña. Sí, Si e si e bien korekto. establesé. Sí. Anto kòrda e ta bai no e mayornan so, so por ta e mayornan tambe nase na Kòrsou, Sí. pero e overgrootouders-nan a nase na Boneiru. Tambe ta bira remarke. Sí, dus su overgroot, su grootouders nan a nase. De wela ku ma, wela ku ku wela. Wela ku tawela, sí. Sí. Anke weta bai te do di dos generashon nan. Korekto. Oké, alright. Esei ta bon importante. Dokumentonan ke mester bin kuné, kinan ta? Sí, e ta depende di e persona su situashon mes. Dus e motibu ku e ta haña ku e mester bini a remarke pa onderstand, esei nos ta e persona ta nos ta bespreke ku e persona por ta ku e oké ta temporalmente e no por traha, si ta algu di malesa nos tin e parti ku nos ta laga nan keurse ku nos dòkter di seguro tambe pa nos wak kiko ta e e persona su Ki grado e por traha òf laga e traha. Korektamente. Anto si ta un persona ku por ehèmpel a kita fe trabou òf ku a pèrdè trabou su arbeidovereenkomst no a wòrdu verleng. Dus ta dependé di e situashon ku e persona yega kuné. Anto e rei e proseso ta sigui ku nos ta pidi e dokumentonan. Dokumentonan standaard ku nos ta pidi ya sowieso ta e sédula, bank statementnan. Si ta un persona ku a kaba di sali for di trabou, dus su loonstrooknan, komprobante di. Mi kier a bisa eigenlijk su contract di trabou, su ontslagbrief, huur, huurovereenkomst, si e ta huur un cas. Dus e e documentonan ei ta standaard cu nos ta pidi. Cu ta cu ta e ta wordo pidi. Oké. Juist. Una bes el haya nan, kico bo sa ta wak di dje? Su so riba su so? Dus laga mi duna un ehempel pa hende komprendé bon. Nochi ta kasá ku Sara, Nochi a pèrdè trabou, Sara ta tra. Nochi a bin ku tur e papelnan ku bo pidi. Ta Nochi so bo san ta husga ke ta bini na remarke òf san ta tene kuenta ku Sara tambe? No, e lei di onderstand ta wak entrada di kas. Oké, esei ta importante. Si, den kaso di Nochi ku Sara, Ku Sara tin trabou, si Sara su trabou ta e ta gana minimumloon, pareu ku minimumloon of riba dje, anto e e kas no ta bini a remarke pa onderstand. Bo ta bisa mami danki, mi ta bira bek. Depende. Nos ta informa e kliente. No, mi ta informa nechi. Si, si, si. Pero hende bo ta bisa mi no na manera nechi. No, nos ta informa e kliente e situashon ku e ta den, kiko esei ta nifiká, pero e persona semper por entregá un petishon. Si. Si. Anke e kas e Sara i ta gana Anke minimo loon of ku mas? nos a dun'é e informashon ku hepa, mirando ku Sara tin. Minimo loon of mas? Si. Mi ta duna un voorbeeld, minimumloon na ora aki ta 1570, si Sara tin 2000 dòler eigenlijk, mi ta bisa, ok Sara tin 2000 dòler, muy probablemente bo no ta bini na remake pa onderstand, pero si abo ku Sara ke entrega un petishon esei ta posibel. So no eri nos ta tramita e petishon manera kualke otro petishon ku drenta serka nos, anto eri nan ta e karta ofishal, e beschikking ofishal e ori ku nan por si nan ke hasi un bezwaar esei ta mogelijk. Ok, pero pero laga nos pa pa hendenan no krea espektativa falso. Klopt. E e e e pidié tòg Pa definishon e kontesta lo bira no. Korekto. Awor mi laga e bai teoretikamente, e ta bai bezwaar. A yega e pasa ku nan ta haña tòg? Difisil. Pasobra lei, e banda lei ta hopi strikto. Klopt. Oke. I ta pa e motibu e awor aki ta bringando pa bini ku un lei di fondo di desempleo. Anto esei por, oke. Ke men esei nos ta duidelijk señora i menernan komprondé. Ta e entrada, tur loke pa el a kaba di bisa, entrada di kas ta hunga ròl pa determiná. Enton si entrada di kas ta nifiká e ta mínimo loon, 1570 òf mas, i aweró 1750 òf mas, bo no ta bin na remarke pa ònderstan. E ta doló, e ta duru, pasobra bo a pèrdè trabou, bo ta gana 3000 dòler, den e kaso di mi a yega e hopi mi usa e palabra di BOPEC, Ta gana 3000 dòler pa luna, direpente blou bashí. E buraki ta dina kaba. Pero ta asina e lei ta. I nos no por, nos no por kambia lei. Nos pais ta wòrdu goberná dor di lei i no dor di hende. Bon. Den un kaso asina ki sí nos por verwijs un tipo di kliente asina, por ehèmpel na plenchi di. Trabou. Sí, na plenchi di trabou, anto e pa por. Wak mal dia posibel haña trabou, si. Korekto. Of samenleving dorg ku por dun'é un bijzondere onderstand, paga lus ku awa p'e tanten. Otro, otro voorziening. Pero esei ta temporal, oké. Pero seka bo sa e no ta e onderstand. Bon. Un e relashon di e Sara atrobe ta ganando, pero eigenlijk mi por usa e mas, so Sara por gana menos ku mi un lo mas. Ya, nos por bisa ku Sara. Nos por bisa Sara den deeltijd. Korekto. E ta haña seishent dòler, e ta haña mil sinku, e ta haña sheteshent dòler pa luna. Esei ta bira e úniko. Ta ora si ami nochi ta haña, ta bira remarke pa onderstand? Mi ta kere ta bon pa mi splika ku no ta e onderstand teorie, den kaso ku laga nos bisa e pareha no ta gana sufisiente ku ta yega minimumloon, e onderstand, si e onderstand wòrdu toegekend, dus e petishon wòrdu honorá, E onderstand no ta di nochi so pasobra nochi no tin ningun entrada. Oké. E onderstand ta di nochi ku Sara. Oké. Oké, so pasobra e ta pa kas. Ta pa e kas. Si. Nos nos a ripará ku hopi hende ta bisa, ah no, ta mi no tin trabou dus e ta di mi Si. of mi salaris mi ta partié ku nochi pasobra mi salaris tambe ta trape. No. E lei di onderstand ta wak e entrada di kas, dus eigenlijk. Loke ta di bo ta di nochi, loke ta di nochi ta di bo. Oké. Bon, dus den e kaso aki, Sara tin 700 ku no ta yega e minimumloon, e ora ei nos ta bai wak kiko ta e recht riba onderstand. Dus onderstand ta partí den diferente toeslag, kual ta e basisbedrag ku ta 220, anto nos ta wak e situashon di kas. Den e kaso ku nochi ku Sara ta biba huntu, dus e ora ei tin e toeslag di e toeslag di. Pareha di ba huntu, cual ta 207. Anto e rei depende cu si nochi y Sara tin yu menor di edad tambe, ta bin e rei e toeslagnan pa compensacion di yu, dependiendo cuanto yu, di un maximo di tres yu. Dus si nochi y Sara tin cinco yu, por ehempel, e ta haña compensacion pa e yu number uno, yu number dos cu yu number tres. No tin un compensacion e rei pa cuatro cu cinco. Ok. No? Si ta 28 e 28 dòler. 28, si, 53. 53 p'e promé yu, number dos, number tres, 28. 28, korekto. E ta haña 56 ku 53. Ok? Anto e ta haña esun di gehuurde ku ta 207 seka, plus e basisbedrag 220. Juist. Anto nos ta bai wak tambe si Nochi ku Sara eigenlijk ta biba den un kas ta bida bibando independiente. Ke nos ke men ku of ke e lei ke men ku independiente ku no tin mas hende riba 18 aña ta biba den kas. I ku tin entrada? Of no ta importá? No ta importá. Ah oke, riba 18 aña ku ta biba den kas. Si, korekto. So stel je voor si Nochi ku Sara tin e 700. tin sinku yu, kual un un di nan ta meerderjarig, riba diesocho, e sobranan ta bou di diesocho aña. Dus e tin un toeslag ku ta keda afó. Esei ta esun di biba riba su mes. Oké, zelfstandig wonen. Sí. Oké. Oké, dus e ta lokualnan ku ta van toepassing, nos ta bisa na hulandes. Sí. Eseinan ta lokual e recht Ku nochi ku Sara tin pa ku onderstand. Pero den e kaso ku nos a menshoná, mi ta e basisbedrag, mi ta e eerste kind, mi ta e tweede ku derde kind, mi ta haña gehuurde samenwonen. Korekto. Zelfstandig wonen no mi ta haña mas, ni volledig en duurzaam arbeidsongeschikt. Korekto. Awor, esun e dos diashete ke 53 ke 56 ke dos binti ei, Nan huntu no por pasa bien 570 si. Huntu ku e entrada di Di e shete Sara. shen. Korekto. Ke men si Sara ta gana mil, e bedrag aki tambe ta wòrdu aangepast teori. Korekto, na final. Na final, si, na na final. final ora ku nos pone lokual ku Tur tin huntu, kaba, si. si, lokual ku nos pone lokual ku e kas tin kaba, anto e kas ta haña e verschil e ora ei. Riba ken su kuenta boso ta stòrte? Riba e hòmber òf muhé? E ta dependé di e petishon di e klientenan mes. Dus ku nan disidí ku oke ta pa pa nochi, e ta bai riba kuenta di nochi, ku nan disidí huntu. Pone riba kuenta di Sara Sí. no, e ta riba kuenta di Sara, Sí, nos ta òf partié. sí, òf ku nos por splitse tambe. Oke. Dus e esei ta Pida un e. pida allá, un pida aki. Korekto. Oke. Mitar mitar, sí. Sí, òf mitar mitar, sí. Bon. Oke. E mil dòler ei, atrobe ku, no, shete shen. E shon ta traha e kasa, nan e e doño di trabou a bis'é, mi ke bo traha un par di ora mas, mi ta paga bo mas. El a bira nuebe shen dòler. Esei la e dos shen seka. Esei tambe ta bai afektá e ònderstand ku e kas ta haña? Korekto. Den un kaso asina aki, lokual ku nos ta pidi di Sara pa tur luna e manda su salarisslip, anto esei ta wòrdu verwerkt den e So te bo sistema. sa sa ku ta traha. Si bo ke Korekto, men, si. korekto, si, Si. si. Den kaso aki Nochi tambe ta responsabel pa Si, si. Sara manda e e e salarisslip, pero esei e ora nos ta bai wak kiko ki influensha esei tin pa ku e e montante ku nan ta riba onderstand. Pero e tin influensha. E e por tin influensha, Oké. si. Anto e di e ta direct bo sa ta tuma e medida of e ta un luna E ta despues? achteraf eigenlijk, Ah. pasobra E onderstand ta kore pa kinsena. Oké. Dus e rei si nos ta den e luna koriente. E laña e kaba. Baña e kaba. Un ta kobre bek. Depende ki efekto e tin riba e onderstand. Bisa mi. Depende ki efekto, dus por ta den den su kaso e doshen èkstra ei no tin influensha riba lokual ke el a haña kaba di onderstand. Pero si e tin influensha dus ke el a haña di mas e rei nos por retené. Si el haña di ménos, e ta hañ'el e bèk. Ma komo leo? Dus e ta tur tur dos Tur banda dos banda, eigenlijk. oké. Pero nan dos tin un relashon ku otro. Sí, sí. Oké. Ke men esei e parti, oké. Anto kiko ta e e men esun di diesocho aña ei? Si e ta biba serka mi, pero e ta biba den un kuarto patras di mi kas. Sí, e esei. Mi ta haña mi ta haña P. Si, de, depende kiko e situacion ta. Dus ta na momento cu ta p'esey hopi, ta hopi importante nos ta traha un afspraak pa e, pa nos bay un tiki Haci mas diep. onderzoek, si. Si, pa nos bay un tiki mas diep con e situacion ta. Anto si eseynan bien ariba, nos ta, nos ta evalua e ora kiko esey ta nifica pa e, pa e cliente cu haci peticion. Oké. Awor si e, e, si e, e, ta kier si cu men Zelfstandig wonen, ta kie ta ke men esei nan? Zelfstandig wonen ta E un mucho. persoon ku ta biba riba su mes. Dus bo no ta. E tin kasá, e tin nada. E por tin kasá, pero eri bo no ta inwonend, den kaso ku ku laga nos bisa mi a bin biba seka Nochi. nochi. Si. Mi a bin hasi petishon pa onderstand. Pero mi no tin mi mes kas, mi no ta paga nochi nada, pa e cuarto cu mi ta keda den of e Sí. kamber cu mi ta keda den, dus eri pa mi ta existi eri e basisbedrag. Oké. Pasobra e gastunan di awa, coriente, huurkas etcetera ami no tine. Mhm. Anto mi ya, mi no ta biba mi so. Nochi ta cerca of na mi ta biba den cas di nochi cu Sara por ehempel den e cas aki. Mhm. Dus eri Locual cu ta pertenece pa mi, si mi tin derecho riba onderstand, ta solamente e montante basico. Bedankt, oké. Sí. Tin momento cu un hende pone tur e careda aki? No. Pasobra, por ehempel, tin e AOV extra, por ehempel. Sí. Na momento cu un persona ta, Ah, sí, ta. sí, un persona ta pensionado, e bo no tin derecho riba tur e otro. um, toeslagnan. Oké, splika si da ju ba ba bisa. Kiko te AOV toeslag? Paso normal, nan lo bisa 1335 segun mi. Si, Sí, anto, esei ta- anto na juli nan te e ta bira 1448. Sí. Kiko ta toeslag? Sí, un volledig bedrag di Pensioen? pensioen ta 1335. Esei ta pa un persona ku durante su di su diesinku aña pa su edat di pensioen, den kaso aki ta 65, a biba na Boneiru. Dus Oké. el a bou op su recht. Volle, volle pensioen. Volle pensioen. Na momento ku un persona a biba diferente parti, of por ehempel Biba na Kòrsou, biba na biba na Aruba. Kòrsou etcetera, den kaso di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten e persona ta bou op pensioen. Pasobra Ja, den e sistema islanan di ei Antillas, tambe sí. nan konosé pensioen. Por ehempel si mi kue un un mas fásil, un persona por ehempel ku a biba na un pais latino ku no konosé penshon. Oké. Dus el a bin biba Boneiru, laga nos bisa ku su sinkuenta aña, di su sinkuenta pa su 65. 35 aña so el a traha. Esei ta biba na Boneiru Sí. registrá. E e término eso el a bou op su règt riba penshon. E e señor of meneer a yega edat di penshun, pero e no tin derecho riba volledig bedrag di No. 1335. Dus un persona asina ei, si e no tin otro tipo di entrada, of por ehempel si e no tin un kasá ku tin un otro tipo di entrada, e por hasi un petishon pa onderstand. Anto den e kaso ei e persona ei tin derecho riba e montante básiko. I e toeslag di AOW extra. Ke men di 616. Korekto. Dos binti ku tres over di seis. Si. Anto e rei nos ta bai wak meskos ku tur Pero e seis binti ku e loke el da di penshon no mag pasa 1335 atrobe. Korekto. Dus e por yega te na 1335. Korekto. Of menos. Te 1335. Te, bo tin ku yeg'é te na 1335. Hopi bon, hopi bon. Ke men, awor, kasualmente mi tin un kaso chikito asina. Un hende a, a, a traha, ban bisa 50 por siento pa mas fásil. Na Kòrsou, 50, e ta haña 50 por siento di Kòrsou, 50 por siento di Boneiru. Na último ei, Boneiru su penshun a subi ku 288 dòler. Di 1047 bai 1035. Dje tres, djes tres tres sinku. E no ta haña e 288. E ta haña she, el a haña shei trinta. Osea dje un pida di Kòrsou. No, e e penshun den un persona asina en su kaso ta e e ta un ingekorte penshun. Sí. Dus e ta haña un Pida un per djaki. un persentashe. Juist, korekto. Sí, e ta haña un persentashe. Dus e ta Ta locual cu ta conta p'e ta e percentage ey. Dus e no tin cu cue plus pasobra esun volledig a subi cu doshi en pico, DJ tambe e locual cu e ta haya ta subi cu doshi en pico. No, e ta subi per ratio. E tin subi cu e percentage cu DJ ta. Correcto. Dus si ta cuarenta por ciento e ta ta haya, ta cuarenta por ciento dje dos ochenta. Cuarenta por ciento di e volledig Dje dos bedrag. ochenta i ocho e ta haya. No, cuarenta por ciento di e bedrag full di Si. pensioen, cu ta 1335. Esei bo sa ta vele ana ki na sobrado di Kòrsou yori. Splika mi bon. Sí, Dus laga ba nos bisa volver. ba ba hasi fásil. Sí. Si ta 1200 dòler e penshun ta. Si ta 40% e ta haña di Boneiru, ta 40% di 1200. Korekto. Ta bèrdat? Sí. Ku ta kuasi 180. Punt. Si e e bieu si e bieu si ta mil e ta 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 400. E ke su bedrag no ta subi ku 200 dòler, el a bira 1200, e ta subi ku 40% di e 1200. Kondekto korekto. Duidelijk, duidelijk, duidelijk. Oké. Hopi bon. Dus esei ta, esaki ta hopi, esun aki ta hopi importante pa esnan, pasobra esei mi ta sa, mi a kere toeslag so. Dus ta tantu basisbedrag Plus toeslag, men mira nos ku e grupo ei, e grupo no residensiá di Boneiru, no nansé aki, biba den un òf bini fi un pais ku no konosé penshon. Por ehèmpel. Si, por ehèmpel. Pasobra por ta un ta un boneriano tambe ku tempu si ten a bai biba Venezuela por ehèmpel. Si, ku Pa nunka e e bou òf penshon. Korekto. Dus e e temporada ku e no tabata biba na Boneiru, bo no ta bou òf penshon. Anto e den den nan kaso ta e ta den nan nadeel pasobra nan a biba na un. pais Ku ku no no por- konosé penshon. Korekto. Bon, ent un persona asina na momento ku e hasi petishon pa onderstand, nos ta wak tur e entradanan ku e tin. Sí. Dus stel je voor ku e persona ei ku a biba un tiki na Boneiru, 50% na Boneiru, 50% na Kòrsou, pero el a traha. Laga nos bisa e tabata ambtenaar na Kòrsou, e tin un di tres penshun. Òf ku e mes a spar, e tin un di kuater penshun. Dus ora ku e persona ei hasi petishon serka nos, nos ta bai wak tur e entradanan ei, anto rei na lokual ku e akumulá, na lokual tur e sifra ta, nos ta wak keu rei kiko ònderstand por yega p'e ainda, pa e yega e 1335. Un pregunta práktiko, kon nochi ta bewijs ku el a biba na Bolivia of na Costa Rica caminda cu no tin no tin e e e pension esun laga mi bisa boliviano no sa cu no tin e cos esnan pero ami como ami ta hasi bewijs. Esey na momento cu e persona haci un peticion pa pension sowieso ta haci e parti di aki rato mi colega yega y por splica hopi mas miyo si. E petishon ta bai tambe serka nos koleganan di Burgerzaken, tur e nos ta verifiká e lokual ku e persona mes a pone riba papel unda tur el a biba den su trayektoria di Di bida. bida. Ah, oke. Esei ta ta bira e prueba di dje pa pa duna. Oke. Bon. El a yega? Klaro. Kon ta bai? Tabata e tabata oke. Bon. Di parti di onderstand nos a. Kubri tur kos kon ta pa e zona di e biuda ku esei ta kai bei dje. Nos a kubri tur kos di ònderstan segun bo? Si mi ta kere semper lo tin mas pregunta etcetera dus nos ta. Nos por hasi dos kos nos por laga e hasi pregunta awor òf nos por laga e kaba nos ta hasi preguntanan pa tur dos. Si si mi ta kere tambe ta bon. Pero di bo mes bo ta sinti ku no ba kubri tur? Si si tin kos ku Ta bia seka si mi ta mi ta. Danki ku bo tei. Bo nomber ta pa nos pa ser rekonosí yama bo bon bini mi sa ami si sa ke bo ta den su nan ku ta spirá. Bon tardi, mi nomber ta Janrette Coffie, mi ta labora den e departamento di penshun. Korekto. Yes. Ok. Penshun. Bon pa splika kon nos ta paga e penshun, ken ta bini remarke, pa kiko bo tin derecho di penshun, etcetera, es un parti algemeen. Sí, awor aki nos tin nos penshonadonan ku ta kumpli seis sinku, 65 aña, anto esei ta kada, ban bisa seis luna adelantá. Mi a no ta tur hende sa, pero ta bon pa splika esaki tambe ku seis luna adelantá mester pasa serka nos pa kuminsá yena e formulario. Esaki a nifiká ku solamente mester bin ku e sédula, ku e number di kuenta dis pa nos nota tur informashon, duna esakinan bèk. Anto eri pa nos por kuminsá ku nos proseso eigenlijk. Pues esei ta seis luna adelantá. Pero tin hende por lubidá, anto laga nos bisa nan por bin un luna, dos luna tambe. Nèt promé ku nan bai hasi aña, pero esaki no ta problema. Nos a zòrg tòg pa nos por prosesá. Ya, bo tin un. E idea pa ta pa prosesá pa asina e baha e penshon e luna siguiente òf e luna mes, bisa komo nan ta paga e luna mes òf e luna siguiente? E ban bisa manera si e persona kumpli yanüari, e kumpli e seis sinku, eigenlijk pa lei su règt ta kuminsá per ein febrüari, ke men e luna siguiente, e promé, si, e promé dia di e luna siguiente. Oke, si dado kaso e lubidá, Kuantu tempu e por lubidá? Mi pone e bruta asina aki, pa e por bai bèk ku forsa retroaktivo. Sí, no, nos a paga bèk sí, pero e no mester ta mas ku pasobra nos a paga pa lei e ta te ku un aña bèk. Te ku un aña. Si el a pasa dos aña e ta pèrdè un aña? Sí, ke men si mi ta tin sesenta. Dan bisa mane. Anto mi bin bin geef fout ora mi tin seis ocho. No, anto e ora pa ley nos a bay un aña bek. Ke mi ta oke bo a perde seis seis ku seis shete. Si, ta pesey un boca bisa otro awor aki e ultimo añanan si e bin mas mion dilanti ku e besiñanan, e famianan mes a yuda otro ey basi seis sinku kaba. Anto e ora asina nos mes a yuda otro mondeling pa tog hasi e petishon. Pero si acaso un hende lubida e sa pasa, pero awor aki nos hendenan a hopi bon bay. Si, hopi consciente, hopi mas miho eigenlijk cu den prome. Informa cu nan ta bin yene na ora. Si, yes. Tur hende tin recht riba pensioen bes? Wel, esnan cu ta den haci esey sinku, manera mi a bisa, pero no ta tur hende ta come in aanmerking. Pasobra naturalmente ora bo hasi e petishon, nos a bai wak e ora i en bèrdat e persona aki a yega di biba na Boneiru, pasobra eigenlijk esei ta tur e e kòntròl ku nos tin, no? Ku si e persona tabata verzekerd geweest, dus si e tabata inskribí na Boneiru, Saba òf Statia. Anto eseinan ta e periodonan ku nos ta kòver, ku nos ta paga e hende. Kuantu aña te kuantu aña? Eigenlijk for di diesinku aña nos a kuminsá wak. Unda e hende ta ta? Si ku su diesinku aña e tabata biba na Kòrsou, por ehèmpel, anto el a bini kinanan ku 30 aña, Anto el a keda ku su 30 aña te ku awor aki, dus ta basta par di aña. Anto e di su 30 aña te ku su edat di penshun, e pida ei so ta di nos. E sobra promé pida ta di Kòrsou? Sí, e ora nos ta instruí nos a guia nos penshonadonan tambe ku formularionan di SVB Kòrsou, anto pa nan tambe por hasi petishon pa e pida ei. Oké, anto e hende ku a bin biba Boneiru, ku no a nase na Boneiru, debe ser latinonan ei Boneiru òf estranhero, Of e boneriano mes ku a nase na Argentina, anto awor ku di 50 aña el a bin biba Bonaire ku su 50. E ta e ta derechi, e ta bou op penshon di 50 pa 65? En prinsipe e mester ta un aña of mas. Ke men den e kaso ku Nochi a menshoná aki. 62 aña tambe mi yega ku 62 mi di un aña biba aki. Si, ke men si bo tin laga nos bisa un aña of mas registrá na Boneiru, dos aña, tres aña. Si. Naturalmente ke men esun di 50 aña tin su derecho di su 50 si. Esun ku di seis dos tin derecho di seis dos te ku seis sinku. Te seis sinku si. Ok, mi ta nada hopi pero e tine. Juist. Anto ora di ku bai sega esaki pa e pidi e onderstand pa yud'e. Juist. Asina hopi onderstand e ta yori te te na minimum loon? E ta depende di e persona No su ta lógico, situacion. pero Sí. gewoon teoreticamente. Teoreticamente. Sí, sí. Teoreticamente, si mi tin dos aña mi banda Boneiru, mi tin recht riba e pida dos aña di No, pensioen. sí. Zeker Dos, nos. sí. Sí, zeker bo sa. Sí. Anto mi di cu bai e otro loket, mi sa tene dos koki ta yega. Sí, pero e mester si su cinco aña sí. Ah, E verdad, mester sí, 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 bo tin razon. 62, seis cinco, el a cuminsa cubra pensioen, pero Entonces, zeker entonces- onderstand ainda e no tin su cinco aña biba. E tin cu warda seis, siete ora. Juist. Pa comprende. Ok, no, duidelijk, zit un voorwaarde. Sí, sí, Pero sí, theoreticamente, E e ta persona sali di ei. loket e por bisa cu bo sa. Correcto. Ok. Sí. Un punto cu a drenta e yega cerca mi na mi orea, mi tin cansa, mi ta por cu FB cabeza kinan, el a puntra mi cu mi a yega a e pregunta nunca, cu nan ta stop bo pensioen. Stop pensioen? Stop, bo ta paga bo pensioen mas. Kiko Mi ta e digo, nunca mi- motibu? Mi sa, No. nunca mi digo, nunca mi intende. Nan No. stop su pensioen. No, no, Un no. hende cu ta ex colega mi di school. Mi pone su nomber awor aki. No, loke ta pasa ta, nos no mag stop un hende su pensioen zomaar. Na momento cu nos stop e, ta paso of e hende a fayece. No, esaki que fayece. No, pero esey ta e, Sí, e, e, e ley, e esey ta ley. e unico motibo pakico nos lo por stop e. Of por ta si nos a haci nos control anto nos a mira cu por ta, pero ya esaki ta un otro cos, esaki ta partnertoeslag, pero No, pensioen di dat is biehes, pensioen di biehes ta letterlijk ora nos pensionadonan pas fayece, pero ora cu stop e pensioen semper tin un motibo eigenlijk dicon nos ta stop e. E señora ki, e meneer ki a cuminsa cu cos basta complica. Sí. El a complica den sentido cu segun mi e no a yena su papel fi aña 2010, ta hopi aña atras, etcetera. No, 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 pero Mi di- esey no son por wak asina, pasobra ya cada caso manera no Sí, sí, bisa sí. individual. Sí, la, loke nan bay personal. Pero e loke mi sa si ta cu ta esun cu mi a menciona ey caba, pero dado caso si mester yega asina leu pa nos stop un pensionado su pensioen, E mester tin un motibu bálido, pero e mester ta wètelijk tambe ku nos no por sigui paga ene, pero esaki sí nunka mi a tende. Sí. Kisas no despues programa mi ta bisa No, bo. pero por ta e lo por pasa serka Mi nos, ta anto bis'é nos fácil. por wak den sistema tambe ta kiko ta e. Bon. Mi ta kere ta bon pa splika tambe Sí. ku por blòkia e penshon na momento ku e persona ki ta biba pafó di Boneiru, anto e no manda su atestaat di Sí, vida. pero e persona ke biba na Boneiru, E ta no? biba na Boneiru. Dus dit is een andere geval, sí. Eso di di blòkia tambe ta bin kuné, bo tin rason, sí. Sí. Ta nos ku e mesora. Tin un eksigensia di bosnan di AOV, si e tin ainda ke ta bai di AOV? Sí, pa e personanan ku ta biba den eksterior. Di eksterior e tin, di Boneiru mes no tin mas, no? No, nos a hasi un best controle, esei tabata aña pasá. Naturalmente, hopi, hopi hende a dun mei, hopi bon, mi no ta gaya, nos a haña hopi informashon nobo ku nos no tabata tin. Esei tambe ta e motibu pakiko nos a hasié. Hopi biaha mester drecha e filenan, nos mester haña informashon den sistema, pasobra podisé bo tin ku bèl un hende, bo bon tin su kontakto. Pero ya, eseinan ta kosnan ku por pasa, anto wor aki nos a haña hopi informashon. Hopi informashon ku nos a mira e hendenan, nos sa ku en bèrdat e loke nos ta pagando ta korekto. Informashonnan di number di kuenta, telefòn, kosnan ku por. Sí, ke men e ta oké, pero tambe nesesariamente nos a hasi esaki tambe. Pasobra tin ora por ta bai manda e amu hende, pero e no ta presenta. Anto dor di hasi e tiponan di control aki, nos sa mane ok, e ta ok. Si, hendenan cu nos falta, esey tin otro sistema cu nos ta sigui, anto pa nos toch haña informacion pa nos mira cu tur hende, pasobra e ta bon pa bo paga, pero e ta bon pa nos controla tambe. Ku tur si tur kos ta ok. Zuiver, zuiver. Si. Pero esun ku ta biba pafó, en todo kaso si mester presentá Si. dos bia pa aña tèst. Dos bia pa aña, esei ta tur mei ku tur novèmber nan mester manda nan papel di bida. Anto e ora pa nos por hink'é den sistema, pa e sistema sa ku e persona aki ta na bida, anto ku nos por sigui paga sin niun problema. Dado kaso si hende lubidá, paso por ta, ya, ta ta nos grandinan por pasa. Anto e ora ku nan mand'é por ta un par di luna lat, no ta nada, pasobra ora nos a hink'é den sistema, anto e ora tur e lunanan ku tabata blòkiá, anto e ta haña nan bèk. Pero dor di blòkiá ta haña e ta haña e señal di, hey, bo tin un kos ku bo tin ku bin i bo bo atestate. Pasobra e ta mira ku su sèn ta paresé riba su kuenta. Sí, hopi bia nos haña yamada for Hulanda, for Kòrsou ku, ey, mi haña mi sèn. Anto ora nos mira, nos a mira ku el a blòkia. Anto e ora nos a splika nan mesora, anto nan mand'é. Anto pa nos kaba kuné. Hopi bia e ta bai basta ok, mi por bisa. Anto dor ku nos tin ban bisa manera ta fin di luna so nos ta paga, ke men e ora ban bisa medio fin di luna ke men tòg nos tin un speling no, ku nos por duna e hende su sèn. Pasobra kon ku bo mira e ta nan entrada e ta. Ok. Un hende ku ku su kasá muri, el a kasa di nobo. E kasá di djei Ku ta mas yòn kuné. Ta bini na remarke pa parti tur sa? Òf ta depende di entrada dje? Si e meneer tin dubbel penshun, bo mester tin penshun di bes i bedrijfspenshun. Ke men e ta biuda, anto awel a kasa ku un penshonado. El a kasa ku un un señor. Òf, aha. E tin e señora ta bou a penshun? En prinsipe, loke nos a pidi ta e informashonnan tambe di na ki momentu a kasa ku e persona. Dikon? Paso nos tin e penshonadonan ku nos tin manera e biudanan, ke biudonan, e kasá fayesé, e ta kòm en aanmerking paso e por prueba ku e tabata na momento di fayesementu e tabata kasá ku e defuntu. Esei ta oké. E persona aki a sigui haña su sèn di biuda òf biudo te na momento ku e kuminsá kobra penshun. Atrobe mesun prosedura, hasi petishon p'e hañ'é. Pero laga nos bisa si un hende grandi, por ehempel mi tin setenta aña, anto awor aki mi te casa cu un hende. O bibia nos sistema traha basa riba e leynan a puntra nos ki dia nan a casa. Anto esey t'e fecha cu nos a pone den sistema pa sistema wak si en principe e partner cu e pareha yong awor aki si e ta yega na remarke si of no. Anto esey a pone cu. A bai wak e ora ei si e persona a kasa promé ku e manera yega edat di penshun òf ame yega edat di penshun òf si despues. Oké. Anto si e ta maka uit e ora ei ke ta haña ke ta dun meisi òf no? Si, e ta maka uit. Pasobra kon ku nos mir'é, lei a protehá nos grandinan ku tin setenta aña awor ku el a bai kasa. Anto na kabamentu nochi mesa. Ku si algu pasa ku e penshonado ei. Ja, m'a komprendé. Tin kos di kobra. Dus tin un uitkering. Ja. Pero e partnertoeslag, tur kos ku ta partnertoeslag, weduwe, nos mester di e fecha ku nan a kasa. Oké. Laga mi bini na partnertoeslag mesora. Un señora a yama mi, e ta sa fe ayera ku e programa ta bin. E ta ta kobra su partnertoeslag pasobra su kasá ta sesenta i piko ai, òf ta kobra penshon i kaba e no. El a hasi un fayo. Ku e ta atmití ku el a bai hasi wanta negoshi pa un un tant ta prima di dje. E prima bai afó. Anto e negoshi ku el a wanta e sèn ku el a kobra el a pone riba su kuenta. Bosnan, bosnan departamento a mira, a bisa hey. Nos òf di onderstan? No, di di penshun. A bisa hey bo ta bo tin entrada dus nan a stòp su parti toeslag. El a admití ku el a hasi fout pasobra e mester a pone sèn riba su kuenta un ta p'e e tabata hasi negoshi, ta pa e prima. Pero dor ku e prima ta afó, el a pone sèn riba su kuenta. Ora el awor e ta bisa despues di esei ku e prima bin bèk, dus e kos a normalisá, e ta pidi su par di un slag en ta ñe. Awor e bo a puntr'é, Kiko bo tin? Bo tin sèn riba kuenta? Bo kasá tin sèn riba kuenta? Mi di ku esei mi ta puntra, Kiko ta un ròl? Si e tin en si e tin spaarcenten tambe ta un rol? Eigenlijk no, loke nos a wak vooral den partnertoeslag ta, sowieso e pensioen, tur loke ku nos a paga na pensioen, nos no por tel mee. Nos tin un berekening ku nos no por duna besèn di pensioen anto konta esei tambe No. den e berekening, no ta bai. Dus loke nos a hasi ta semper di tur dos persona pidi tres ultimo bankstatementnan. No, no traha. Ah, no, e ta tra. No, pero esaki ta un normale procedura. Si, si. Pero si e no ta tra, sowieso e bank statement ta cero. Ke men bo no ta mira nada ta drenta ni sali, no por di bisa. Pero tambe nos a pidi zuivere inkomen ku nan tin ku buska na Belastingdienst. Podisé e meneer ta bisa nihil, paso Belastingdienst ta bisa nihil, e meneer ta tra. Anto por ta e señora tampoco no ta tra? No. Si mi a comprende bo? No ta. Yori, als het goed is, nan mester saca e zuivere inkomen, anto a base di esey nos ta kita nos bedrag di pensioen cu nos a duna nan, so nos por conte aden, anto e restante ey ta esun cu nos ta usa e ora ey pa aña, e ta asi, pa aña. Bo regla e parti tu sa. Si. Figura, mi ta duna e kaso, el a bende un kas, nan a parti e sèn e yu, anto tin e sobrá ki nan a pone riba nan kuenta. Wak, atrobe nos a bai bèk riba e, si. E pregunta ta bai, e pregunta ki ta bai ta, e sèn di spar tambe ta hunga un ròl pa toekering di parti bo sa? Nos a wak ègt esun di entrada. E entrada ku e penshonado. Pero entrada uit werk of entrada uit ba gana bria No, uit werk. Paso e loke, paso e loke ku nochi a trese dilanti, ami no a yega aye ainda. Oké. Pero loke mi sa haña si ta ku e penshonado tra, anto nan a bula e grens. Anto ora nan bula e grens di e 18.837 pa aña huntu na nan dos nan entrada, anto eri esei a pone ku e pareha no ta haña esei. Ah, oké. Ke me ora E ta nan. mará na un inkomensgrens. Sí, pasobra si ta Oké. tin grens e lo ta grei, tur hende por haña, Maar pero goed. esei ta jammer ku nos E tin e inkomensgrens grens. awor ta 18.840 i piko, sí. 37. Sí, oké. Ke si nan dos huntu, Huntu. na, di trabou, hè? Entrada, sí, di Sí, pero trabou. mi ke ta bon duidelijk, pasobra mi no tin entrada ku a gana un briachi, esei mi ke No, na di komprendé. trabou. E mester ta E ègt ègt trabou. èkstra inkomen, èkstra. Oké, duidelijk. Sí. Bon, e hende mester, Ke si men- ta skuchando bo ke ya e sa precies ta Ke men unda. un AOV di penshun, un AOV di PCN no ta konta. Un AOV di nos mes no ta konta. Esaki ta pur e trabou. Dus, perdon, pero e ta, e por pasa e como schrijven. Mi ta ami cu ami como voorbeeld. Mi ta haya AOV, mi ta haya AOV di, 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 di behes, pero mi ta haya mi, mi bedrijfspensioen di PCN. Nan dos hunto ta pasa diesocho mil. Dus si mi ta casá cu yu, un chome mayor cu mi a dañi, pasobra mi ta pasa diesocho. Yes. Oké. Alright, bon, duidelijk. Uh, uh, biuda. Sabi tin un diskushon ketu bai mi mes ta brigande. Mas bisa hulandesnan europeo sin tin asi rasa ku samenwoning nan mester siña serka nos, no nos serka nan. Pasobra ta nos tin e fenomeno di biba huntu ku otro. Pero nan a hik'é den lei ku duurzaam ku nos si no hik'é ainda. Dus bo tin kaso ku un señora ta biba 42 aña ku Sara ku Wanchi, Sara ku Nochi. Sara biba 40 aña ku mi, bin mesun dak, mesun huishouding, paga mesun lus, paga mesun awa, nos ta kuida otro den bon. Den malu, a mandá bo muri, Sara kere ke tin penshon di biuda, e tin. Pasobra mi tin nunca minda mará. Na Hulanda no ta pidi notarisakte, no ta pidi nada. Ta pidi solamente ku bo por prueba ku je bent duurzaam onder één dak, je zorgt voor mekaar en je betaalt dezelfde rekening samen. Aki e no ta asina. Aki bo mester bini ku mi mester bini ku kranshi ku mi tabata kasá. Of un trouwboek, loke nos a pidi ta, naturalmente e biuda bin serka nos of e biudo, e bin ku su cédula, e comprobante de cuenta ku e ke pa nos stort e e sèn riba dje, e mester mustra nos tambe e overlijdingsakte natuurlijk, Sí, sí, lógico, sí. e trouwboek. Of si e tin algu di notaris, un No, mi sa. algu di matrimonio, pero sin e pida ei, E peticion a keda. E por e ta bira un afwijzing pasobra nos no por prueba, ami no por load nada op mustrando ke dos personanan ki tabata tin un samenwonen, nan tabata biba huntu. Ma ta mester mi ta bisa, Sí. na Hulanda si e criteria no ta notaris ni nada, e criteria ta solamente mustra cu recibi web ta bini. Ta suficiente, pero Sí. no, seca nos nos mester di e documento. Anto e e persona ei no por bai den beroep serka minister, bisa minister tene, ata mi por prueba bo, tur hende por prueba ku 42 aña mi a biba na kaya Den Haag 36, ke mesun señora, ke mesun resibo, esei no ta pasa serka boso tòg? Olei bo nesi aki, bij de afwijzing en tin bezwaar mogelijkheid? Sí, naturalmente. E tin e bezwaar, e Bo sa por yega bai na e en kasonan? bezwaar. Ami mes no ta na altura di esaki, No pero sa mi asina, bo sa no, no, yega. no. Sí, pero segun mi ku sí, pero loke a pasa ta e bezwaar a bai e juridische afdeling. Ah, Dus dus dan eri, di- sí, dado caso ku nos si e wòrdu gegrond verklaard of niet, Bo nos ta a haña paga. tende. Sí, sí. Pero kiko tur a sosodé achter de scherm esei nos No no ta sa, bosan. pero e voorwerk sí ta ku mi mester Por tin e documento pa mi por mustra esaki. Dado caso si falta esey mi tin pidi e persona pa toch e por entregue pa mi. Pero esey ta si e tinia paso si e No, no e tin. tiene. Si e ta biba den e mundo e tiene. No, pero esey tambe nos a bisa, nos a ora cu e personanan bin cerca nos, nos a puntra, nos a vraag door pa nos sa mane ok, bo tin e bewijs aki, bo tin esaki, pa nos no laga un hende No, no, mi bin sa, si. pero nos por haci hende sabi si, si un hende cu ta scuchando awor ki tin 30 aña, 40 aña biba, Lo ta recomendabel p'e bai un notario firma un acuerdo cu nan dos ta biba cu otro. Si si dado caso un di nan falece, e ora e otro si ta bini na remarke cu un biuda. Sí. Of na bevolking. Na bevo e mester ta of un matrimonio of un partnerschap geregistreerd bij de bevolking. Basically ta mesun Yuda cos. yuda kita partnerschap geregistreerd. So mi a mi sa E ta mesun Con e cos. ta bisa nan cu mi ta biba hunto nan ta. Eigenlijk e ta bo tin e matrimonio pero e partnerschap geregistreerd na bevolking ta basically e mesun cos un otro nomber e tin. Pero ora bo tin esey bo tin e papel oficial cu nos mester. Cu nos ora e biuda cu bieuda ta cay bay dje, por Si, anto ora bo sa sigur ey mi tin problema cu nada. Ok, nos por habri telefon. Mi a cubri tur cos di pensioen mas o menos? Si, ta ok. Nos lo ke, no? Bon. Bon, si señor hendenan di, hendenan di baki ya mi kòrda ku nos a bisa purba si bo tin un kaso e ta difísil pa nan kontest'é di un tiru pasobra nan mester mas dato. Pero si bo tin sinti ku tin kasonan ku bo por tiki mas general si nos lo trata di kontestá mas tan mas mihó posibel. Si no tur dia bo ta benta tur dia dies nuete kuantu ta ta? Onderstand ta di djaluna pa djaweps, entre ocho ku dies di meinta. Nos ta djaluna, djarason ku djabierne, entre ocho or pa diesunor i trinta. Diesunor i trinta, ok. Nos ta bisa e rato. Oyente, bo ta na liña. Nacho kon bai, Frauna kon bai. Eddie kon bai. Eddie. Na mi a radio un rato. Si. Si. Loke ku mi skucha e persona ta zuiver zuiver. Mi mes a tende un par di cos nan yo cu laga bisa so mi ta un un AOV'er mi ta right? Si. Anto ora cu mi a papia cu diferente hende laatste mi mes a bay cu mucho amo mi a bay cu tur mi banks cu aki forzan cu tur cos anto ta tin y cu nan tur a bin dilanti no mi ta sa mi a splica nan precies pero mi ta kere e ta sali tambe di eerlijkheid di e persona. Pasobra si e persona no ta eerlijk, e ta hinka su mes den problema i e ta hinka e instancia tambe den problema ku nan ta kontra. Mane ami por ehempel, m'a richt op un cosa, laga bisa e cooperativa di piscadónan na 2001, despues m'a entreg'ele, anto basá riba esei, komo mi experiencia ku mi ta tin ku kosnan ei, m'a bira un miembro di e cooperativa. Pero despues nan a pidi pa mi bira E vicepresidente di e cooperativa. Anto loke mi ta trece dilanti di mi ta kere ta bon pa tur hende como pa nan ta eerlijk. E persona cu ta ricibi cierto uitkeringnan, pensioen of what forever pa nan ta eerlijk ora cu nan ta declara nan cosnan. Anto den mi parti di cos ey debe cu mi ta haña un vergoeding di e cooperativa. Mi pega un un zorgcontract cu esey, anto mi ta haña cierto bedrag. Anto ora nan wak e bedrag riba mi bankrekening, dus mi cosa, anto nan a bisa mi cu no, pasobra mi tabata haña un, con a bisa, un bijdrage, un toelage tambe di parti di, di di parti di departamento di pensioen. Anto mi chomber di cu mi no, esey ta bay, pero mi sa, mi ta comprende, pasobra E pensioen ta keda mesun kos, pero si bo tin un otro entrada banda di dje, na mi konsepto, segun mi a wòrdu spliká, ku e ta, e ta, esei ta E ta kubri e afektá parti e toelage. tan tempu mi ta den pensioen. Ja. Dus tan tempu mi ta den pensioen. Pero mi ta ke un splikashon, si por duna un splikashon kon e kos ta hinká den otro, pasobra mi sa tur kos tampoko, mi sa paso, pero mi sa tur kos. Danki. Un vergoeding di un bestuur di kalke kompania of stichting of vereniging e ta un vergoeding pasobra e ta duna man ta wòrdu kontá komo inkomen pa su. Pa e partner ta so? No, pa Pa e e pensioen so? pensionado mes i si e kabo tambe ta Pa komo onderstand onderstand si, tambe. pa onderstand ta tur, pa onderstand ta tur entrada Tur ke entrada. persona tin. Pero ta trabou. Un vergoeding van zijn onkosten. Entrada. E ta wòrdu konta. Sí, úniko entrada ku no ta wòrdu kontá komo entrada ta kinderbijslag. Oké. Seka bo sa nan. Seka nos, nos ta paga e penshonado e sèn ku e tin derecho riba dje. Nos no ta bai wak ku e ta tra otro kaminda e tin èks, esei ta e penshonado, no e partner, dus e penshonado. Ta penshonado e papiando di dje, sí, penshun di biehes. E ta bisa e ta ta un toeslag di penshun, mi ta kere te ta ta òf ta No, esei ta di no. No, mi ta kere e meneer, Bo si a splika sí, mi ta kere, no, mi ta kere e meneer lo a hasi un petishon òf lo kier a hasi un petishon pa onderstand riba su penshon. Anto eri den e kaso ei nos ta wak e penshon ku e persona tin, pero eri nos ta wak kiko e tin banda di e penshon tambe. Oké. Anto eri pa nos wak si e por yega na remarke pa e onderstand huntu ku su penshon ku e tin. Mi ta mira keda den un beroep ku ta poko vervelend dje bida e mes ka yama. Oyente bo ta liña. Alo, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi invitado. Mi tin un pregunta, dor ku e pregunta ki mi a tende for di un persona ku tabata tin la bula sesenta aña, 62 aña, 73 aña, pero segun mi ta komprendé e sistema nobo pa kobra penshon ta seis sinku awo aktual. Awor e di ku mi ku tin un nan tin un areglo ku si bo por kobr'é seis dos, seis tres, nan ta nau mitá di e sèn di penshon, anto despues un aña nada mas despues ku hasi seis sinku bo por hañ'é ful. E ku ei ta bèrdat esei? Mi ta laga nan contesta. Mi entende nunca pero oke. No, na SZW Boneiru esei no ta bèrdat. Awor aki tur persona mester yega e edat di penshun pa kobra. Podisé e mener loke men e overgangsregeling ku tabata tin Di den gobièrnu. boedelscheiding. Ah, Paso tempu. nos a kuminsá paga en bèrdat loke ke mener a Seis bisa dos. seis dos, seis tres, seis kuater, Sí. awor ki nos a yega seis Seis sinku. sinku, korekto. Pero Pero no tabata duna mitar No, no, no. No, no, no. No, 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 esei no. Oké. E e vrije beroepen, of vrije beroep, un piskadó, e tambe su pensioen beheer ta full. Pis, e piskadó a nase na Boneiru, la keda biba henter su bida na Boneiru, ora el a yega su edat di pensioen el a bin hasi petishon, nos ta dun'é e loke ke tin derecho riba dje. Dus si. Seka bo stan si e tin ku mustra ku e ta gana entrada? Si e ta kasá ku un un hende pa haña ku tin ku haña un un entrada e tin ku mustra. Sí, anto banda djesei tambe si e mes sin entrada for di piskamentu e retur luna nos ta haña di dje kiko ta tabata su entrada. M'a komprendé. Oké, nos tin oyente mas alia. Oyente bo ta alia? Ah, bon tardi. Bon Ik tardi. ker hasi un pregunta. Ik ker hasi un pregunta. Dal bai. Ah, mi ta tin, mi ta tin pensioen, um, i, i, anto, mi ta tin pensioen, mi ta tin onderstand. Pensioen behes i onderstand? Mi ta tin onderstand tambe. Oké. Ah, o- ora mi pensioen bira mil kwa, 1047, e pensioen a baha. E onderstand a baha? E onderstand a baha, si. Si. Awor e e aña aki ku el a bira 1305, mi tin onderstand kompleto. E ta korekto? Ku bo ta haña onderstand mas, bo ta puntra? Si, mi ta haña onderstand mas. Korekto? Si, e ta korekto. Tur persona ku tin 1335 kaba na penshun no ta no tin drecho mas riba onderstand. Onderstand. Oké. Duidelijk amigo? El a bai caba? Bon. Ke men e no e no tin derecho riba e onderstand mas. Dus pasobra nos a bisa awor di duidelijk e onderstand tin ku yega maximo na e minimum. Pa e pensionado te ku 1335. Esei ta kual ku. Anto hende ku no tin no ta pensionado te na 1570. Dependiendo na Dependiendo na kos. Teoreticamente ta e maximo ke por yega. Dependiendo loke oke. Sea ke bo sa no tin onderscheid ei. No. Ta gewoon e derecho. E hende tabata inskribí na Boneiru, nos a wak fe su diesinku aña. Unda e ta ta? Si e piskadó a biba na Boneiru henter su bida, esei ta e loke ku nos tin ku pag'é, loke e tin derecho. Anto, pa ripití e peso di parte toeslag, bo tin ku bini bin duna ku su inkomen di dje I di e òf kasá. di e gezin, di e di e kasá, no? Sí, ke men di e penshonado i di su kasá. Juist. Esnan dos. Nan dos huntu no tin mag di pasa e e 18 mil Tur loke ta 800. boy dje ta wòrdu proporshoneel pagá. Sí, pero yori nan mester bin ke papelnan. Pero nos mes a guia nan si nan bin seka nos. Sigur, sigur. E parti di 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 seka bo di onderstand inkomen tambe ta hopi hopi duidelijk. Pasobra bo a bisa nan hopi duidelijk te kas ta haña sèn. So mi ta tin un kaso di un señora ta traha, anto su kasá ta traha onderstand X. Na momento ku e kasá haña mas sèn, nan a baha su ònderstan. E ta rabia mashá, pasobra e bisa, Bo tin ku bai pidi e kasá sinku dòler pa e dal un serbes. Antes te mes ta por. Pasobra bo nan kita poko kofe djei, pero ta asina e sistema ta traha. Asina ta, si. Anto, seka bo stan, hopi hende no ta komprendé, e penshun di behes na Boneiru tin un ventaha riba esei Hulanda. Pasobra na Hulanda ta gezin, ta pa echtpaar. Aki nan ta Seka bo sta individual. kada hende ta haña su kos. Korekto. Pasobra anto esei ta ta duna ku nan ta, komo ta bisa, lòs for di otro, kada un ta haña mesun tantu montante. Si, si nan tin derecho riba dje ku si. Si, nan tin derecho, Seguro. si. Mi ta sali fe di e punto di bista sem di derecho. Ok. Nos no mishi ku no biuda, huerfano. Huerfano, si. Duna mi descripcion ki ta cay bay huerfano. Wel, nos E ta yu huerfanonan, casá so? nos huerfanonan ta un si un di e oudernan fayecé, e mayor, tambe mesun cos e mayor cu a keda atras, e ta esun cu por haci peticion, naturalmente di nos minderjarignan. Te cu diesocho? Si, ya. Eigenlijk nos Wezennan, nos huerfanonan por cobra e edad aki te cu asina nan haci binticinco aña e ta stop, pero naturalmente ora nan haci diescinco aña mester cuminsa duna schoolverklaring pasobra e sistema ta paga esnan cu ta bay school. Ke men di diescinco aña te cu binticinco aña bo ta schoolgaan, bo ta bayendo school, entrega nos e schoolverklaring, sistema paga Pero normal. mi tin un pregunta chikito practico, con pakico siendo cu leerplicht ta te cu diesocho? E cos ta cu Nos sistema mester di e nos a traha ku e schooljaarperiode, ke men di promé di ougùstùs te sèptèmber otro aña. Anto e ora esei ta e periodonan, wètelijk tambe, ku e yu mester mustra nos, anto e ora pa nos por pag'é. Podisé yu a bisa tende aki, mas di diesnuebe aña mi ke bai skol mas. Diesnuebe aña si mi ta kore, pero diesocho e por, man. Ku binti, ku binti aña mi ke bai skol bèk. E ori e tin ku mustra nos e schoolverklaring, anto e ta kuminsá haña. Ke men e yu nos no por sera e yu nunka di nos bida si e no a yega su bintisinku aña. Ainda paso den añanan benidero e por bisa tene ki mi ke bai skol, mi ke haña mi kuater aña nan di e penshun di werfano. Anto esei ta posibel. Oke, mi pregunta mas si ta prome mi sigur mi por kontestá. Ta yu kasá so ta yega ta mas? No, ke men laga nos, no, ke men e kos ta asina aki. Un un tata fayesé, nos mester por mira, buki famia, geboorteakte, nos mester por mira ku e defuntu ta tin un relashon, un relatsie di vader-kind of moeder-kind ku nos por atrobe hinka den sistema, anto pa nos por dokumentá, onderbouw e loke ku nos. Esei ta bira un tiki problema pasobra. Sí, esei ta un opshon, pero ya, nochi mesa den nan ta shete dòler, ta basta sèn. Dus ahorita p'esei nos ta tòg pidi atrobe ya ku mi tin e chèns aki na radio ku laga nos bisa ku tòg por menshoná tin ora pa orguyo e no ta sosodé, pero e ta importante kon ku nos mir'é. Importante pa nos sa ken ta e tata, ken ta e mama di e yu pa nos por dun'é e penshun. No ta nos ke of no, pero nos mester por mustra esaki. Yu adoptá tambe ta bini na Merka? Sí, pasobra nan tin e bewijsnan, nan tin e dokumentonan, nan tin nan di rechter, nan tin tur loke nan mester. Tur dos ta, tur dos ouder a muri den un desgrasia. Anto e ora esei ta bira un. Ken tin ku hasi e petishon? Eigenlijk e persona ku a keda enkargá. Dus sea ba haña e oma bira e voogd òf e ruman muhén, pero atrobe via rèchter, manera no chi mesa. Anto e ora nos a pidi e dokumentonan ei tambe. E mucha mes no por bin? No, si e ta minderjarig, ya. E mes no por firma un mucha di nuebe aña, dus ori semper nan tin voogd, pero laga nos bisa muchanan di diesinku, diesocho si por hasi esaki. Pasobra wak, e muchanan di diesinku aña, kon ku bo mir'é, ya nan tin number di kuenta kaba, pero ori e diesocho aña bo sa ku e ta un adulto kaba, e mes por hasi e petishon. Pero tòg esun di diesinku aña tòg, si mi no ta herá, e mester tin su voogd, pasobra semper nan tin nan voogd, nan tin nan oma, Nan tin e hendenan ku tin e dokumentonan komo e gemachtigde pa tòg pidi esaki pa nan, pero si bo ke, e semper pasa riba e yu su kuenta. Esei tambe hopi hende no sa. Tuma komprendé, pobre. Sí. Ok. Na bo pa bisa e bo orario y despues na bo pa haci un peticion na e pueblo. Sí, si tin ke tu bai tin pregunta semper por pasa den nos oranan di consulta cu ta di djaluna pa djaweps entre ocho or cu dies or di mehinta, pero nos tin un telefon mobil tambe cu un hende por wanda WhatsApp. E numero di telefon ta 795 50 53, 795 50 53, anto e inana nan por haña cualke un dje colaboradornan di Onderstand cu por contesta e preguntanan. Danki. Anto nos tambe nos ta ei djaluna, djarason ku djabièrnè entre ochor pa diesunor i mei. Anto nos tambe nos tin numero di telefòn, 715 8846 ku 8847. Tur hende por bini ku kualke pregunta over di penshun, Kualke penshun di biuda, pregunta, penshun di huérfano. jaaropgave, e loke ku nan mester pasa serka nos pa nos por yuda nan. Pa e ta mas duidelijk pa nan mes tambe. Shonnan, un miyon di danki. Mi ta kere ku esaki nos a kubri un, un, no misa un buraku ku ta tin den komunidat. Si ta nesesario mas den fin di aña òf di dos mitar di aña, si bosan ta dispuesto, nos lo por bolbe duna un update. Yes. Mi apresiá. Semper na órden. Danki, tur kos bon i forsa den bosan trabou. Danki, Nochi. Shonnan, te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.